Radyo Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo. Narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, ika-4 o ika-6 sa buwan ng Nobyembre taong 2023. Mga kabombo, Caster Nation, sa Christmas Countdown, 49 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, si House Speaker Romualdez mariing kinundina ang pagpatay sa radio host na si Jomalon sa Misamis Occidental. Ilang grupo naman sumisigaw ng hustisya sa pagpaslang sa naturang broadcaster. Isa namang computerized facial composite ng isa sa mga suspect sa pamamaril sa radio broadcaster na sa Misamis Occidental na si Humalon, inilabas na ng Philippine National Police. Samantala, 10 government officials posibleng maharap naman sa kaso dahil sa pakikialam sa nakalipas na barangay at sangguniang kabataan elections. Pamilya naman ng overseas Filipino worker na nasawi dahil sa digmaan doon sa Israel makakatanggap ng benepisyo mula sa Israeli government. Ito naman hong pangkalahatang plano sa repatriation ng mga Pilipino sa gitna ng tensyon sa pagitan ng Israel at grupong Hamas, iginiit ng senador. Ang retired military officer at dating DICT chief pinabulaanan ang pagkakadawit sa umano'y destabilization rumors. Ito naman hong 20 pesos na bigas hindi pa posible sa ngayon ayon ho sa bagong talagang Department of Agriculture chief. Sa international news naman, evacuation o pagpapalikas ng mga nasugatan at dayuhan mula sa Gaza muling sinuspende sa ika-20 araw. At sa balitang sports, Warriors nalasa pang ikalawang pagkatalo sa kamay ng Cavaliers. At live, nationwide, via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Mariing kinundina ni House Speaker Martin Romualdez ang pagpatay sa radio host na si Juan Humalon na mas kilala bilang DJ Johnny Walker ng 94.7 Calamba Gold FM. Nagpaabot si Speaker Romualdez ng kanyang simpatsya at pakikiramay sa pamilya, kamag-anak at kaibigan ng pinaslang na radio host. Binigyan diin ni Romualdez na ang kalayaan sa pamamahayag ay isang pundasyon ng ating demokrasya. Aniya, ang bawat mamamahayag ay nararapat sa karapatang gamitin ang kanilang propesyon nang hindi natatakot para sa kanilang kaligtasan o sa kanilang buhay. Anumang pag-atake o karahasan laban sa mga miyembro ng media ay hindi katanggap-tanggap at lubhang nakakabagabag. Ipinundo pa ng mambabatas na ang mga ganitong insidente at mga may pananagutan sa mga karumaldumal na gawain ito ay mananagot sa batas. Ayon pa sa lider ng Kamara, mahalaga ang boses ng mga mamamahayag. Kaisa ang Kamara na naninindigan sa mga mamamahayag at patuloy na magsusulong para sa kaligtasan ng karapatang gampanan ang kanilang mga tungkulin ng walang pananakot o pinsala. Hinimok ni Speaker Romualdez ang lahat na sama-samang magsisikap na wakasan ang walang kabuluhang mga karahasan at itaguyod ang kabanalan ng malayang pagpapahayag sa ating bansa. Samantala, sumisigaw naman ang hustisya ang ilang grupo ng mamamahayag sa pagpaslang sa radio broadcaster na si Juan Humalon na binaril habang naka-live on air sa kanyang mismong bahay sa Misamis Occidental. Kaugnay nito, pinangunahan ng National Union of Journalists of the Philippines kasama na ang College Editors Guild of the Philippines ang pagsindi ng kandila sa Commission on Human Rights sa lungsod ng Quezon at may dala ding mga placards at nagprotesta para ipanawagang wakasan na ang impunity laban sa mga mamamahayag. Nanawagan din ang grupo para depensahan ang press freedom. Sinabi ng tagapagsalita ng College Editors Guild of the Philippines na si Brel Lacerna, nagtipon-tipon sila hindi lamang para ipagluksa ang pagpaslang kay Humalon at iba pang mga journalist, kundi para himukin ang mga mag-aaral na ipaglaban ang katotohanan ng mga ibinabalita na naratibo ng iba't ibang sektor ng ating lipunan.
Sa ngayon, nagsagawa na ng dragnet operation ang mga kapulisan at naglagay na rin ng checkpoints para sa posibleng ikadarakip ng sospek habang gumugulong ang investigasyon sa pagpaslang sa naturang mamamahayag. Kapag mapatunayan anyang may kinalaman nga sa trabaho ang pagpatay kay Humalon, ito na ang ika-179 na kaso ng pagpatay sa mga mamamahayag dito sa Pilipinas simula noong taong 1986. Ugnay pa rin ho sa pagpatay sa broadcaster na si Humalon, makumuha naman tayo ng balita sa lado ng Philippine National Police sapagkat ito hong computerized facial composite ng isa sa mga sospek sa pamaril sa radio broadcaster sa Misamis Occidental, inilabas na ho ng Philippine National Police. Ang detalye niyan ay tinutukan ni Bombo Marlene Padiernos. Bombo Victor, Bombo Everly, isinapubliko na nga ng Philippine National Police itong composite o computerized facial computerized composite ng suspect, isa sa mga suspect sa kasong pamamaslang sa radio broadcaster na si Juan Humalon doon sa Misamis Occidental. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, ang naturang lalaking makikita sa larawan na inilabas ng kapulisan ay ang suspect na kasama ng gunman na pumasok sa bahay ng biktima at naiwan sa gate. Sa datos ng pambansang pulisyala, sa 5'5 ang hanggang 5'6 ang tangkad nito at medium ang body build at may timbang na 70 kilos. Kayumanggi naman ang kanyang kulay at nakasuot ng pulang sombrero. Batay pa rin yan doon sa nakalap na mga videos at detalye ng kapulisan doon sa CCTV footage sa lugar kung saan nangyari ang naturang krimen. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr., sa ngayon hindi pa na pag-uusapan itong pagpataw ng pabuya para doon sa sino makapagturo sa sospek o sa mga kinaroroonan ng mga sospek sa nasabing krimen. Pero hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin itong kanilang mabusisi at mabusising paghahalugad at paghanap dito nga sa mga sospek nito sa naturang pamaril. Kaugnay niyan, narito pa yung bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. Cartographic skills as regards to the perpetrators, meron tayo. But kung sino yung behind, hindi pa tayo nakabot. Yes, yung ating RD, our troops on the ground are coordinating now with the family. In fact, they are now requesting, nag-usap na sila tungkol sa taking into custody sa cellphone and also yung other aspect na dapat malaman natin. Yan yung bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. sa katatapos lamang na pulong balitaan na ginalap kaugnay nga dito sa nangyaring ito na pamamaril sa isa pang broadcaster sa bahagi ng Misamis Occidental. Kung maalala, Bombo Victor at Bombo Everly, bago ito ay sinabi na ng Misamis Occidental Provincial Police Office na nagkakaroon na ng kaukulang mga motibong tinitignan itong kapulisan panggil sa mga posibleng dahilan kung bakit nga nagawa o nangyari itong pamamaslang sa naturang radio broadcaster. Isa na nga dyan, yung kanilang tinitignan ay yung posibleng naging alitan o mga nakaalitan itong broadcaster na ito. Ilang araw bago mangyari itong naturang insidente. Batay doon sa kapulisan, since yung dalawang kasama nitong si Humalon na biktima ay isa sa ilalim nila sa Witness Protection Program para mapangalagaan pa rin yung proteksyon nitong dalawang tatayong mga saksi at witness na makakatulong sa paglutas itong kaso na ito na pamamaslang kay Juan Humalon na biktima nga ng panibago na lang pananakit at pamamaslang sa mga mamamahayag dito sa ating bansa. Bombo Everly, Bombo Victor. Bombo Marlene? Yes, kababanggit mo lang kanina na ilabas na nga itong computerized facial composite nitong isa sa mga suspect. Ano ba itong pinagbasihan nito? Itong salaysay ng mga witness or itong kuha sa CCTV?
Yes, Bombo Victor. Itong computerized facial composite na inilabas ngayon ng Philippine National Police, ito ay nagmula doon sa kuha ng CCTV footages doon sa mismong bahay nitong biktima. Ito nga kagaya nga ng ito kasi ay sinailalim muna sa enhancement ng Philippine National Police para makita, malaman yung iba pang mga detalye doon sa katangian at pagmumukha nitong mga suspects na nasabing krimen. Pero sa ngayon nananatili pa rin hindi disclosed yung identity itong mga perpetrators or mga salarin na ito sa nasabing pangyayari, Bombo Victor. Kaugnay nga nito, may magkano na ba itong inilaan ng Philippine National Police na pabuya sa sino mga makapagtuturo sa kinalalagyan nga nitong suspect? As of the moment, Bombo Victor, ayon dito kay Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr., hindi pa na pag-uusapan kung magkakaroon ba ng pabuya para dito nga sa sino makakapagturo sa kinaroroonan at pagkakakilanlan nitong mga suspects na nasabing pangyayari. Dahil ongoing pa rin itong isinasagawang investigasyon ng kapulisan para tuntunin yung mismong utak at mga motibo na nasa likod itong nasabing pamaslang sa radio broadcaster na si DJ John Walker, Bombo Victor, dyan sa Misamis Occidental. Maraming salamat, Bombo Marlene. Ingat kayo dyan. Live mula dito sa bahagi ng lungsod ng Quezon sa Campo Crame. Ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, posibleng maharap naman sa iba't ibang kaso ang 10 mga local government unit officials sa bansa dahil sa umano'y pakikialam sa nakalipas na barangay at sangguniang kabataan elections ngayong taon. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, ang mga ito ay natukoy na nakisawsaw sa naging halalan sa barangay. Sa kasalukuyan, sinabi ng COMELEC Chairman na isinasapinal na nila ang bilang ng mga ito kasama na ang mga kaso na maaari nilang ihain laban sa mga naturang opisyal. Pero sa kasalukuyan anya, hindi bababa sa 10 local government units official ang kanilang isinasailalim ngayon sa counter-check para sa tuluyan ng paghahain ng kaso. Paliwanag pa ng opisyal na kailangan na maging maingat ang poll body upang matiyak na mapursige ang mga nasabing kaso. Kung maalala nga, bago ito ay una na ring sinabi ni Garcia na may alkalde at mga gobernador na kanilang natukoy na umano'y nasangkot sa vote buying o mga aktibidad po ng pagbili ng boto sa nakalipas na barangay at SK election. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, kinukonsidera ng Bureau of Jail Management and Penology na magkaroon ho ng access sa mga computer at internet ang mga preso na nanalo sa barangay at sangguniang kabataan elections upang mapaglingkuran ang kanilang mga nasasakupan habang nililitis ang kanilang kaso. Ito ay kusunod na rin ng pagkakapanalo nga ng 3 person-deprived liberty mula sa Tanay Municipal Jail, Dasmariñas City, Jail Male Dormitory at sa Cagayan de Oro City Jail Male Dormitory na sa idinaos na barangay at sangguniang kabataan eleksyon noong Oktubre at 30 ng taong ito. Ang 3 bilanggo ay kasulukuyang dinidinig pa ang kanilang mga kaso na may kaugnayan nga sa illegal na droga. Ayon kay BJMP spokesperson Jail Chief Inspector J. Rex Joseph Bostinera, ito ang kauna-unahang pagkakataon na nahalal nga itong mga persons deprived of liberty sa posisyon sa barangay. Kaugnay nito, nakikipag-ugnayan na aniya sila sa Commission on Elections para matukoy kung paano maisasagawa ng nakakulong na nahalal ang kanilang obligasyon sa barangay kagawad sa kabila ng mga restriksyon. Ayon aniya sa legal office ng ahensya, kanilang susundin ang president na itinakda ng Korte Suprema sa mga dating senador na nagampanan pa rin ang kanilang tungkulin habang nakakulong. Sa kabila nito, binigyan diin ng opisyal na hindi bibigyan ng VIP treatment ang mga nahalal na mga inmate. Una nang ipiniliwanag ni Commission on Election Chairman George Erwin Garcia na pinapayagang tumakbo ang nasabing mga persons deprived of liberty sa halalan dahil wala pang pinal na hatol ang korte o hindi pa convicted ang mga ito sa kanilang mga kinakaharap na kaso. Samantala, sinimulan na ng Commission on Elections kaninang alas 8 ng umaga
ang pagtanggap ng kandidatura ng mga individual na nagnanais tumakbo bilang mga kongresista sa ikatlong distrito po yan ng Negros Oriental. Ito ay bahagi pa rin ng nalalapit na special elections na idaraos po sa Disyembre 9 ng kasalukuyang taon. Ang paghahain nga po ng Certificate of Candidacy ay magtatagal hanggang sa Nobyembre 8 ng kasalukuyang taon, kung saan isasagawa ito sa provincial capital area sa Daro Dumaguete City sa probinsya po yan ng Negros Oriental bilang itinatakda sa Resolution number 10945. Alas 8 ng umaga hanggang alas 5 po yan ng hapon ang nakatakdang oras para sa pagtanggap ng kandidatura ng mga nais na tumakbo. Una na ngang nag-adapt o pinagtibay ang resolusyon na mababang kapulungan ng Kongreso na humihimok si Commission on Election na magsagawa ng special elections para mapunan ang posisyon na binakante ni dating Congressman Arnolfo Teves Jr. na una nang pinatalsik sa kanyang pwesto. Si Teves nga ang isinasangkot sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Digamo noon po yung buwan ng Marso ng taong kasalukuyan. Samantala, ang election period naman kasama na ang gun ban ay magsisimula naman sa Nobyembre 9 at magtatagal ito hanggang sa Disyembre 24 para sa naturang lalawigan. Magsisimula naman ang campaign period sa November 9 hanggang sa December 7. Habang ang mismo naman pong araw ng halalan ay gaganapin sa December 9 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Samantala, iniulat ho ng Metropolitan Manila Development Authority na umabot na sa 10 truck ang napuno ng mga hinakot na basura na iniwan sa kasagsagan huyan ng pagunita ng undas ngayong taon. Batay sa datos ng Metro Parkway Clearing Group, ito ay katumbas ng 33.83 metric tons ng mga basura. Ang mga naturang basura ay iniwan ng mga bumisita sa 27 sementeryo sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila mula Oktubre 26 hanggang Nobyembre 2 ng taong kasalukuyan. Ito ay malayong mas mataas kumpara huyan sa 24.2 metrikong tonelada ng basura na nakolekta naman noong nakalipas na pagunita ng undas. Kinabibilangan ito ng mga sementeryo ng La Loma, Golden Heaven Cemetery, St. Joseph Cemetery, Manila South Cemetery, Tugatog Cemetery, Mandaluyong Cemetery, San Felipe Neri Catholic Cemetery, North Cemetery at iba pa. Ang mga nahakot na basura ay iba pa ay mga nauna na ring iniulat ng iba't ibang local government units na naghakot din ng basura sa kani-kanilang mga sementeryo. Samantala, tatanggap naman ng lifetime na buwan ng tulong pinansyal mula sa Israeli government ang pamilya ng nasawing overseas Filipino worker dahil doon sa digmaan sa naturang bansa. Kinumpirma ito ni Overseas Workers Welfare Administration Administrator Arnel Ignacio. Aniya, mabibigyan ng tulong ang pamilya ng Pinay nurse na si Angeline Aguirre sa lalawigan ng Pangasinan. Si Angeline ay ang Pinay nurse na nasawi sa Israel at itinuturing ngayong bayani matapos ngang piliing manatili at huwag iwan ang kanyang pasyente sa bomb shelter kung saan sila pinasok ng militanteng Hamas at pinagbabaril. Ayon kay Ignacio, konsul na ng Israel ang nagsabing itinuturing nitong isang Israeli citizen si Aguirre at anumang benepisyong tinatanggap ng isang mamamayan ng ating bansa ay siyang ibibigay sa namayapang overseas Filipino worker. Nasa 94,000 pesos hanggang sa 134,000 pesos kada buwan ang maaari pong tanggapin ng pamilya ni Aguirre mula sa gobyerno ng Israel at ito anya ay panghabang buhay o lifetime na makukuha. Ayon na rin po yan sa Overseas Worker and Welfare Administration. Samantala, binigyang diin ho ni Overseas o ito ng OWA Administrator Arnaldo Arnel Ignacio na hindi lahat ng mga overseas Filipino workers na namamalagi ho sa bansang Israel ay gustong umuwi dito sa Pilipinas. Ginawa ng opisyal ang pahayag kasunod ho ng nakakalungkot nga na pangyayari hinggil ho sa ilang overseas Filipino workers na nasawi dahil sa kaguluhang sumiklab sa naturang bansa noong nakaraang buwan. Ayon kay OWA Administrator Ignacio, sa kasalukuyan naabot na sa mahigit 30,000 na mga Pilipino ang nasa Israel ngayon. At sa tingin nito ay hindi nais ng lahat ng mga ito na bumalik sa Pilipinas sa ngayon. Dagdag pa ni Ignacio,
Ang gera sa pagitan ng Israel at Hamas ay nakatuon lamang sa timog na bahagi ng bansa. Ito ay maihahalin tulad rin aniya sa kaguluhan na naganap ho sa Marawi City dito sa ating bansa kung saan sa isang partikular lamang na lugar nangyari ang gera. Sa kabila nito ay tiniyak naman ng opisyal na nakatutok sila sa mga kaganapan sa bansa at nakahanda sila anumang oras sakaling may mga Pilipino ang mga ilangan ng kanilang tulong. Samantala, kumuha naman tayo ng mga pag-uulat mula sa labas ng himpilan ang pangkalahatang plano para sa repatriation ng mga Pilipino sa gitna pa rin ng tensyon sa pagitan ng Israel at ng grupong Hamas, iginigiit ng senador. Kaugnay yan, may nakalapang report si Bombo JC Galvez. Iminumungkahi ni Senadora Amy Marcos na unahing ilikas ang lahat ng mga Pilipino, hindi lamang sa Israel at Gaza, kundi maging sa Southern Lebanon, Egypt at Jordan na marami ring mga overseas Filipino workers. Ang suhestyon ni Marcos ay sa gitna pa rin ito ng patuloy na sigalot at tensyon sa pagitan ng Israel at grupong Hamas. Ayon kay Marcos, kinakailangan ang pangkalahatang plano sa repatriation ng mga Pilipino. Git pa lang senadora, sa oras na madala sa Pilipinas ang ating mga kababayan, kinakailangan pa rin nila ang tulong lalo na sa trabaho. Anya, wala naman silang mahanap na trabaho sa bansa, nakatumbas ng kanilang kinikita abroad, kaya naman kinakailangan nila ng repatriation support. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senadora Amy Marcos. Una natin kailangan gawin, likasin muna yung mga Pilipino. Yun ang una, kasi marami pang naiipit eh. Ang alam ko, may mga kasal, halimbawa sa Palestinian, medyo mahirap talaga silang palayasin o pauwiin. Kaya may iba nagtatrabaho, mga caregiver, napakarami sa Gaza, kahit sa Israel, halos 30,000. Tapos marami pa rin mga agricultural students na nakinabang sa pag-aaral sa Israel dahil very advanced sila. At dapat gawin ng United Nations, pakinggan lahat. Para sa tunog ng teka ko, wala namang pinagkaiba yung tinatawag na humanitarian pause at saka yung tinatawag na ceasefire. Para sa Tagalog at para sa Pilipino, pareho man lang yun. Maawa na tayo sa isa't isa. Lahat talagang dapat gawin, maiwasan lang ang gera. Ating napakinggan ang bahagi ng payag ni Senadora Amy Marcos. Samantala, hinimok naman ni Senador Christopher Bongbong pamahalaan na pabilisin pang repatriation sa mga Pinoy sa gitna ng patuloy na umiinit na sitwasyon sa Gaza. Iginit ni Go na dapat tiyakin ng gobyerno ang kaligtasan ng mga overseas Filipino workers na naiipit sa crossfire sa Gaza. Nababahala rin ng chairman ng Senate Committee on Health sa kalusugan at kaligtasan ng mga Pilipino sa iba't ibang bansa na naharap din sa iba't ibang krisis. Dahil dito, umapilang senador sa Department of Migrant Workers, Department of Foreign Affairs at sa Philippine Overseas Employment Administration na iprioridad ang accounting, proteksyon at repatriation ng mga overseas Filipino workers sa mga conflict zones. Iginit ng senador na dapat kumilos ang gobyerno ng may urgency at gamitin ang lahat ng resources para sa kaligtasan ng mga Pinoy. Bukod dito, binigyan din ni Go ang kahalagaan ng reintegration programs para sa mga repatriated overseas Filipino workers. Kung maaalala, nagkaroon na rin ng paikipagdialogo si Senator Raffy Tulfo sa mga opisyal ng Department of Foreign Affairs kasama ang ilang mamabata sa DFA Central Office upang talakayin ang kasulukuyang sitwasyon ng mga Pinoy sa Israel na nasa gitna pa rin ng gera laban sa grupong Hamas. Sinisiguro ng senador na gagawin ang lahat ng gobyerno para matiyak na ligtas sa mga Pinoy na makakabalik ng Pilipinas. Anya, may mga ayuda na rin nakahanda para sa pagbabalik ng mga overseas Filipino workers sa bansa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 23 minutos makalipas ang alas 12 ng tanghali. Samantala, patuloy pa rin ang investigasyon ng National Bureau of Investigation sa issue ng korupsyon laban ho kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Teofilo Guadis III. Ito ang inahayag ni Transportation Secretary Jaime Bautista kahit pa muling ibinalik bilang LTFRB Chief si Guadis epektibo ngayong araw base na rin sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Paliwanag pa ng Department of Transportation Chief ang naturang investigasyon ang magiging basihan nila para sa pinal na desisyon sa aligasyon laban kay Guadis. Binanggit din ni Bautista na nakasaad sa kautusan
mula sa Office of the President na walang rason para ilagay si Guadis sa ilalim ng preventive suspension maliban na lamang kung may supervening event na nagpaparatang parehong akusasyon laban kay Guadis ay inihain sa kanyang tanggapan. Nag-ugat nga ang mga paratang ng katiwalian laban ka sa naturang opisyal matapos akusahan ng dating empleyado ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na si Jeffrey Tumbado, si Guadis at iba pang mga opisyal ng Department of Transportation at Malacanang ng pagtanggap umano ng malaking pera kapalit ng prangkisa, ruta, special permits at iba pang mga dokumento mula sa ehensya. Subalit binawi naman ito kalaunan ang kanyang naging sanaysay. Samantala naman sa iba pang mga balita, pinabulaanan ng dating military officer at dati ding Information and Communications Technology Secretary Eliseo Rio na ang kanyang grupong TNT Rio at September 21 Reform Movement ang nagpalutang o may pakana sa destabilization rumors. Ayon sa dating opisyal, walang sinuman mula sa dalawang grupo ang nakipag-usap kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr. kaugnay sa efforts para i-destabilize ang Administrasyong Marcos. Saad ng opisyal na isinusulong lamang ng kanyang grupo ang electoral reform sa gitna rin ng mga irregularidad na bumabalot sa kalipas na 2022 national at local elections. Sinabi din nito na itinataguyod ng kanyang grupo ang legal na paraan para makamit ang kanilang mithiin, kabilang na dyan ang paghahain ng petisyon na humihiling sa Korte Suprema para atasan ang Commission on Elections, mga telecommunications company at technology provider para ipreserba ang transmission logs ng 2022 elections. Una na ngang nilinaw noong araw ng Sabado ni Armed Forces of the Philippines Chief Browner na walang destabilization plot laban sa kasalukuyang administrasyon. Subalit may nalaman anya itong rumors lamang ng umano'y destabilization efforts sa mga retiradong military officers. Kaugnay nito, hinimok naman ng dating retiradong military officer na si Rio ang Armed Forces of the Philippines Chief na pangalanan ang individual na napaulat na nagpaalam sa kanya ng destabilization rumor para linawin ang naturang issue. Samantala, aminado ang bagong talagang kalihim ng Department of Agriculture na si Secretary Francisco Tio Laurel Jr. na hindi pa posible ngayon ang maibaba ang presyo ng bigas na ipinangako nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong kampanya na 20 pesos kada kilo. Subalit hangad pa rin aniya ng ahensya na maibaba ang presyo ng bigas sa 20 pesos kada kilo. Ang problema aniya sa ngayon ay nasa 15-year high ang presyuhan ng bigas sa pandaigdigang merkado, kaya't hindi pa ito posible sa ngayon. Sa kabila nito, sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., nakahanda na aniya sila na gawin ang lahat ng kanilang makakaya para gawing abot kaya ang bigas sa ating bansa. Sinabi ni ng kalihim na bukas itong makikipagtulungan sa kasalukuyang mga opisyal ng Department of Agriculture sa gitna ng mga ulat na nagdemand ito ng courtesy resignation ng kasalukuyang mga undersecretary. Samantala naman sa iba pang balita, naniniwala ang grupo ng mga magsasaka na Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG na magtutuloy-tuloy pa rin ang pagtaas ng presyo ng mga agricultural products dahil na o kahit na tiniyak pa ng Department of Agriculture na kanilang pipigilin ang anumang pagtaas sa presyo ng mga produktong pang-agrikultura. Sinabi nga ni SINAG President Rosendo So na tuwing nalalapit na ang buwan ng Disyembre ay nagiging normal ang pagtaas ng presyo ng mga bigas at itlog kahit na walang paggalaw ang mga farm gate prices ng mga ito. Una na rin sinabi ni Department of Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na hindi na inaasahan ang pagtaas ng mga presyo dahil sa maganda naman ang supply at matatag naman ang local production ng mga produktong pang-agrikultura dito sa ating bansa. 28 minutos makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nagpakawala o nag-release ng higanting boya effigy ang ngayong umaga ang isang grupo ho ng mangingisda dyan ho sa Masinloc, Zambales. Ginawa ito ng grupo sa isla ng San Salvador, Zambales. Ito ay upang iparating sa bansang China
ang kanilang gutom at galit dahil sa patuloy na panghaharas at agresyon sa Scarborough Shoal. Sa isang pahayag matapos ang pagpapalayag sa Voya, ang Asosasyon ng mga Mangingisda sa Masinloc ay ibinahagi ang naganap na pagpapakawala sa higanting boya na may nakasulat na "Atin ang Pinas", na tanda ng pag-aangkin ng mga mangingisda sa kanilang pinagkukunan ng kabuhayan. Ayon kay Kagawad Richard Pascual at incoming kapitan ng isla ng San Salvador, umaasa sila sa biyaya ng karagatan kung saan dito kinukuha ang pagkain, hanap buhay at kasiyahang dulot ng simpleng pamumuhay. Ang patuloy na harassment at agresyon na ginagawa ng China laban sa mga mangingisda sa Scarborough Shoal ay lubos na nakakaapektuhan niya sa kanilang kabuhayan. Dagdag pa ni Pascual na ang gutom at galit nila ay bunga ng patuloy na pagpigil ng China sa mangingisda sa naturang lugar. Nagpapasalamat naman ang mga mangingisda sa lokal na pamahalaan, Philippine Coast Guard at kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil sa patuloy na ayuda sa kanilang mga mangingisda. Hiling ng mga mangingisda na sana ay maipagpatuloy ang payapang paglalayag sa karagatan ng Pilipinas upang buhayin ang kanilang pamilya. Sa karagdagan pang balita, tinatalakay na ng gobyerno ng Pilipinas at ng India ang pagsusupply ng 7 helicopters na gagamitin para sa rescue at humanitarian efforts ng Philippine Coast Guard. Ayon sa Presidential Communications Office, tinalakay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang naturang alok kay Indian Ambassador Shamba Kumaran sa kanilang pagpupulong sa Palasyong Malacanang noong nakalipas na linggo. Ayon sa Pangulo, ang bagong helicopters na ito ay malaking tulong para sa pagsisikap na ginagawa ngayon ng pamahalaan para malinang ang kakayahan ng ating bansa pagdating sa rescue at humanitarian efforts. Sa parte naman ng Indian envoy, sinabi nito na mayroong nagpapatuloy na pag-uusap sa pagitan ng mga opisyal ng gobyerno ng India, Philippine Coast Guard at ang mother agency nito na Department of Transportation para sa supply ng naturang mga assets para sa maritime search and rescue operations and humanitarian services ng ahensya. Anya, ang mga helicopters na ibibigay sa Philippine Coast Guard ay itinatag mismo ng Indian Navy at Coast Guard na maaaring gamitin para sa active security operations at kayang magkarga ng mas maraming tao at loads. Sa mga sandaling ito ay kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan. Tuhong NLEX at SCTEX patuloy na nakahanda sa pagdagsa ng mga motorista ngayong araw. Mga sasakyan na hindi pa nagpapakabito ng itong RFID, palalawigin pa hanggang sa katapusan ng taon ayon huyan sa Toll Regulatory Board. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Tropio Anwala Jr. Patuloy ang paghahanda ng pamunuan ng North Luzon Expressway at Subic-Clark-Tarlac Expressway sa inasang pagbabalik sa Metro Manila ng mga motorista ngayong araw. Ayon kay Robin Ignacio, Senior Traffic Manager ng NLEX at SCTEX, 100% RFID ay nakahanda na umano sa kanilang mga toll gates. Dumami naman ang mga sasakyan na nagpakabit ng RFID. Batidin niya ng NLEX management na may driver pa rin na nagbabayad ng mga cash, kaya handa na rin sila sa plano para rito. Ang pagdami umano na nakakabitan ng RFID stickers ay inasang makakatulong sa pagbilis ng daloy ng mga sasakyan. Ang pag-igsi ng pila sa mga toll plaza. Kaugnay niya, narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Robin Ignacio, Senior Traffic Manager ng NLEX at SCTEX. Malaki po talaga yung improvement sa aming RFID systems. At yun nga, yung uuwian po, actually hindi na po natin naranasan yung sobrang haba ng ating mga pagpila sa ating toll plaza. Lalong-lalo na ngayon po na marami na pong nagpapakabit ng RFID at naka 100% RFID dry run na po lahat ng ating toll plaza sa NLEX at saka SCTEX. Maaring meron pa pong kulang-kulang na 20% yung hindi naka-RFID. Po nung nag-dry run, dumami po yung mga nagpapakabit. Puro po yung mga iba talaga ay hindi pa po ready. Ang TRB naman po ay nagbigay po ulit ng extension ng ating dry run hanggang sa katapusan na po ng. Samantala, sinabi ni Julius Corpus, tagapagsalita ng Toll Regulatory Board o TRB, na nanatili lamang magaan ang daloy ng trapiko sa South Luzon Expressway o SLEX hanggang kahapon. Ating pakinggan ang bahagi ng pahayag ni Julius Corpus, spokesperson ng Toll Regulatory Board. Traffic pa po ng Kalamba kung saan inaasahan namin na
doon medyo magsisimulang magdami ng mga ganitong oras. Subalit wala pa rin ho kaming nararanasan sa ngayon at naobserbahan. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwara nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Nagsimula na kaninang umaga ang libreng sakay program ng Metro Railway Transit 3 para po yan sa mga kabataan. Maalala kasi na binuksan ng pamunuan ng MRT3 ang naturang programa para sa mga kabataang may edad 18 pababa bilang pangunahing programa kasabay ng pagdiriwang ng National Children's Month ngayong buwan. Magpapatuloy naman ang naturang programa hanggang mamayang alas 7 pa po yan ng gabi. Samantala, kakailanganin lamang ng MRT3 na magpakita po ng mga valid student ID ng mga batang nasa elementarya hanggang sa sekundarya. Samantala, inihayag ni San Jose del Monte Representative Rida Robes na kanyang iginagalang ang desisyon ho ng mga residente ng San Juan del Monte na manatili bilang component city ng Bulacan ang naturang lugar. Sa naging plebisito noong Oktubre 30, nanalo ho ang no vote para gawing highly urbanized city ang naturang lungsod. Paliwanag nito sa nabagamat nabigo silang matupad ang layunin ng kanilang ipinaglalaban ay tinatanggap nito ang desisyon ng mga sambayanan. Tiniyak naman ito na sa mga taga San Jose del Monte na patuloy pa rin nilang pauunlarin ang kanilang bayan. Aniya, malinaw na isa itong diwa ng demokrasya na kinakailangan pa ring manaig. Batay sa datos, nasa 820,385 na Bulakenyo ang bumoto tutulho sa pagdideklara sa San Jose del Monte bilang highly urbanized city, habang 620,000 naman 707 lamang ang bumoto pabor dito. Sa iba pang balita, umaasa ang pamahalaan na lalo pang mapapataas ang export ng mga produkto at iba pang serbisyo ng ating 5 o hanggang 5% ngayong taon kumpara nung nakalipas na 2022. Ayon kay Seferino Rodolfo, ang Undersecretary ng Department of Trade and Industry, bagamat mababa ang projection o pagtaya ngayong taon para sa Pilipinas, nananatili pa rin ang bansa bilang isa sa may pinakamagandang performance kumpara sa iba pang mga katabi nito o karatig nitong bansa. Noon ngang 2022, umabot anya sa $98 billion ang naging export value ng Pilipinas, habang $103 billion naman ang kanilang target para ngayong taong 2023. Sa kabila nga ng 5% na target growth, mas mababa pa rin ito ng $24 billion mula sa $127 billion na una ng tinarget sa ilalim po ng Philippine Export Development Plan. Isa nga sa mga inaasahan nilang mangunguna sa ilalim nito ay ang service na siyang posibleng magpapaangat pa sa export growth ng Pilipinas. Malaki rin anya ang bentahe ng Pilipinas pagdating sa iba't ibang mga produkto mula dito sa bansa na isa sa patuloy naman na nagpapaangat pa sa kabuang export ng ating bansa. Samantala, nangako ng tax incentive ang lokal na pamahalaan ng Quezon City sa mga negosyong sumusuporta ho sa kanilang mga priority programs, lalo na ang pagbibigay ng serbisyo sa mga marginalized sector ng lipunan. Nilagdaan ni Mayor Joy Belmonte ang isang City Ordinance SP 3213 Series of 2023 na naglalayong bigyan ng tax credit certificate ang mga pribadong donors na maaari nilang magamit sa business tax dues sa City Treasurer. Paliwanag ni Belmonte, naglalayo nitong mapalakas ang partnership sa pagitan ng local government units sa pribadong sektor upang mas marami mga mahihirap na residente ng lungsod ang maabot ng tulong at serbisyo mula sa kanilang lokal na pamahalaan. Nakapaloob sa naturang ordinansa na makatatanggap lamang ng tax credit certificate ang mga negosyong magdodonate ng asset o serbisyo sa kanilang lungsod. Sa kasalukuyan, pinangunahan ng City Treasurer's Office ang pagbuo ng implementing rules and regulation para sa agarang pagpapatupad ng naturang tax incentive. Naglabas naman ang lungsod ng Quezon ng 2 ordinansa para maprotektahan ang mga bata laban sa child labor. Ayon kay Quezon City Mayor Josefina Joy Belmonte, nais nilang maprotektahan ang kapakanan ng mga bata laban sa mga mapang-abusong child labor o sapilitang pagpapatrabaho sa kanila.
Kung hindi man anya tuluyang matuldukan, nais ng city government na mapababa ang child labor practices sa naturang lungsod. Batay nga sa kasalukuyang datos ng city government ng Quezon sa huling quarter ng 2022, nananatiling mataas ang bilang ng mga child labor sa naturang lungsod. Nananatilian niyang ginagamit ang ilang mga bata para makapagtrabaho, kung saan kabilang dito ang 5,449 na mga kalalakihan at mahigit 4,000 pa na mga kababaihan. Sa ilalim naman ng dalawang bagong ordinansa, ninanais nitong mawala na ang mga ganitong mga klase ng aktibidad sa buong lungsod at mabigyan ng social protection ng mga biktima kasama ng kani-kanilang mga pamilya. Dito ay pagbabawalan po na magtrabaho ang mga bata na ang edad ay mas mababa sa 15 taong gulang, maliban lamang kung ang mga naturang bata ay magtatrabaho sa ilalim ng pangangalaga o proteksyon ng kanilang pamilya. Maliban dito, papayagan din ang mga batang makapagtrabaho kung ito ay bahagi ng kanilang partisipasyon sa mga pampubliko o public entertainment katulad ng sinema, teatro, radyo, telebisyon at iba pa. Ang mga organisasyon o mga business establishment na mapapatunayan na manggagawa ng child labor ay maharap sa pagkakatanggal ng kanilang permits, penalty at maging ang pagkabilanggo, depende yan sa bigat ng kanilang nagawang pagkakasala. Kumuha naman tayo ng mga balita sa labas pa rin ng ating himpilan. Itong ilang pasahero sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 masayang bumalik sa Manila matapos ang pagunita ng undas sa kani-kanilang mga probinsya. Ang balitang yan itintukan ni Bombo Kelly Cordero. Sulit umano ayon sa ilang senior citizens ang kanilang long weekend sa probinsya ngayong kakatapos lang na undas dahil nakasama nila ang kanilang mga mahal sa buhay. Si Ginang Lolita Galiano at Ginoong Pedrito Siatan ay kakabalik lamang ng Maynila galing sa probinsya. Anila, in-enjoy nila ang long weekend para gunitain ang undas, makadalaw sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay, makaboto sa Barangay Sangguniang Kabataan elections at magsama-sama ng kanilang mga kamag-anak. Itong pag-uwi sa probinsya tuwing undas at Pasko ay ginagawa raw talaga nila taon-taon. Bagamat 5 hanggang 7 araw lang sila nakakauwi, okay na raw yun. Lalo pat tumatanda na sila at gusto nilang makasama ang kanilang mga kapatid, anak at apo. Ano lang siya, yung okay lang, may pupunta, may uuwi. Pero hindi kasing dami ng tao dito sa Maynila. Oo, every year yun ako. Every year talaga yun. Pagka malapit ng undas, pauwi na. Kahit walang ganong pera, siyempre, masaya pa rin. Sa Lakasiliana pa kami sa Negros Occidental. Lahat ng mga ninuno namin nandun eh. So, gumagawa talaga kami ng paraan para makapag sa undas. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pagdating ng mga pasahero dito sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 mula sa kanilang bakasyon. Mahigpit naman ang ipinapatupad na seguridad sa naturang paliparan, lalo na pagdating sa X-ray machine. Pagpasok din sa entrance gate ng paliparan, may makikita rin agad ng mga nakapaskil na placards na nagpapaalala na mahigpit na ipinagbabawal ang bomb jokes. Dahil maaaring magdulot ito ng malaking problema at pagkaantala sa mga flights. Ang sino mang magbibiro hinggil dito ay maaaring maharap sa isang kaparusahan na may hanggang 5 taong pagkakakulong o multang hanggang 40,000 pesos. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa mga karagdagan pa ang balita, hinarang ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ang isang American national sa Ninoy Aquino International Airport dahil sa pagkakasangkot nito sa sex crime sa Estados Unidos. Kinilala nga ito ng Immigration Commissioner na si Norman Tencinco ang naturang suspect na si Thomas Henry Van der Waal na 39 anyos. Dumating sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 si Waal sakay ng isang flight mula sa Taipei, Taiwan. Ayon kay Tencinco, kaagad silang nag-issue ng exclusion order laban sa naturang national o American national matapos na makita sa listahan ng Bureau of Immigration ang kanyang pangalan na kabilang sa mga rehistradong sex offenders. Nilinaw naman ng opisyal na maigpit nilang ipinagbabawal na makapasok dito sa ating bansa ang isang individual na nahatulan ng isang krimen na may kinalaman sa moral turpitude dahil ito ay malinaw na undesirable aliens. Batay naman
naman sa impormasyong ibinigay ng National Central Bureau ng Interpol, si Wal ay hinatulan ng kasong sex offense na inihain ng kanyang pamilya ng isang minor de edad sa kanilang bansa. Sangkot umano si Wal sa child pornography, sexual abuse at pangmomolestya sa 15 anyos na bata. Inihayag rin ni Tansinko na naglabas na siya ng kautusan upang mapabilang sa blacklist ng Bureau of Immigration para sa mga unwanted aliens. Samantala, kaagad na inamin ng isang biktima ng human trafficking na siya ay illegal na na-recruit matapos ang isinagawang Immigration Secondary Inspection ng mga tauhan ng immigration. Kinilala ng Bureau of Immigration Protection and Border Enforcement Section ng biktima na si alias Nina. Hindi umano nagtutugma ang mga statement ng biktima kaya nagduda ang mga tauhan ng immigration. Sa unang pahayag ng biktima, sinabi umano na magtutungo ito sa Hong Kong at Macau para lamang mamasyal. Di nagtagal, umamin rin ito na siya ay nirecruit patungo sa United Arab Emirates para magtrabaho bilang isang household service worker. Sinabi niya na siya ay na-recruit ng isang Pinay na nakilala lamang niya online at inalok nga ng buwan ng sahod na 30,000 pesos. Ay naman kay Immigration Commissioner Norman Tansinko, tama ang naging desisyon ng biktima na huwag nang tumuloy upang di na siya mapahamak. Kagad namang itinurnover ang kaso ni Nina sa Interagency Council Against Trafficking upang mabigyan ito ng tulong na masimulan ang investigasyon laban sa kanyang illegal recruiter. Kumuha naman tayo ng mga balita sa ating mga probinsya. Tuhong industriya ng agrikultura, ikinagagalak ang pagtatalaga ni President Marcos ng bagong kalihim sa Department of Agriculture. Ang detalye nga ay tinutukan ng Bombo Radio Vegan. Ikinagagalak ng Samahang Industriya ng Agrikultura ang pagtalaga ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay Francisco Chu Laurel Jr. bilang bagong kalihim ng Department of Agriculture na siyang tututok sa mga suliranin sa agrikultura sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Samahang Industriya ng Agrikultura Chairman Engineer Rosendo So, tinitignan nila kung anong magiging hakbang ng bagong kalihim sa hanin ng agrikultura kaya't magkakaroon sila ng pagpupulong kasama si Laurel upang pag-usapan ang mga nararapat na gawin para sa sektor ng mga magsasaka. Anya inaasahan nito na kahit nanggaling sa fisheries sector si Laurel ay maging prioridad pa rin ang crop, livestock at poultry sa bansa. Hiling pa nito na sana'y huwag maging direksyon ang pag-import, hindi basta na lang ibaba ang taripa at walang korupsyon na magaganap sa pamumuno nito. Gayunman bagong pagpupulong ay aasahan ng Samahang Industriya ng Agrikultura na makikipagkita ang kalihim sa kanila kasama na si Senator Cynthia Villar upang mapag-usapan ang budget para sa susunod na taon. Yung member natin sa SINAG kasi yung crop and of course sabihin natin yung mga livestock and poultry, nagtatanong kung paano siya makakatulong doon sa... So magsaset tayo ng meeting para at least ma-discuss paano ang direction niya. And ang importante naman, huwag yung direction ng importation, yung taripa huwag basta-basta ibaba. And sa tingin naman natin is ang importante, hindi magkakaroon ng maraming corruption. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Samantala, isang 39 anyos naman na lalaki na nanggahasan ng lola sa Clarin, Bohol, nahuli po ng bypass operation. Samantala, kasong rape at Comprehensive Dangerous Drugs Act isasampa ng kapulisan sa naturang sospek. Kaugnay niyan, may nakalapang report ang Bombo Radio Cebu. Sasampahan ng kasong RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at kasong rape ang 39 na taong gulang na si Gerbe Jimenez ngayong araw matapos nitong gahasain ang 69 na taong gulang na matandang dalaga. Ayon sa investigasyon sa pangunguna ni Police Captain Albert Sator, ang hepe ng Clarin Police Station, na nasanay ang matanda na hindi naglalak ng kanyang bahay, lalo na't nasa malapit lang nakatira ang kanyang pamilya upang mamonitor ito at mabantayan. Naganap ang panghahalay pasado 1:00 ng madaling araw nang biglang pinasok ng sospek ang bahay ng matanda sa Barangay Bukaw, lungsod ng Clarin sa lalawigan ng Bohol.
Isinalaysay ng biktima na agresibo ito, lasing at tila wala sa kanyang tamang pag-iisip at napag-alaman na hindi lamang isang beses ito ginalaw sapagkat pagkatapos ng paunang panghahalay nasundan pa ito pasado 3:00 ng madaling araw. Kaya naman nahirapan na matanda na lumakad at humingi ng tulong dala na rin ng kanyang edad. Kaugnay nito, napag-alaman din na ang nasabing suspect ay bagong laya matapos itong makulong sa loob ng 8 taon at nasangkot sa iligal na droga kung saan nahuli sa isang buy-bust operation na nakunan ng 3 sachet ng shabu. We will able to file a case for violation po ng RA 9165 for illegal drug selling and sa kaso po ng rape po. Sabay po natin i-file po yung kaso considering po nga na yung described ni Lula during the commission of the crime. Ating napakinggan si Police Captain Albert Sator, hepe ng Clarin Police Station. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ito si Bombo Kate Arisgado para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito naman hong publiko, wala daw dapat ikabahala at tiniyak ng secure ang Cebu City Hall kahit walang bantay na gwardya sa kasalukuyan. Ang detalye nga ay tinutukan ng Star FM Cebu. Tiniyak ng mga opisyal ng lungsod ng Cebu na hindi dapat mag-alala ang publiko sa seguridad ng City Hall kahit na natapos na ang serbisyo ng GDS Security Agency noong nakaraang buwan at hindi pa nag-take over ang bagong security agency. Sa ipinatawag na press con, sinabi ni Attorney Jeron Castillo na secure ang loob at labas ng Cebu City Hall kahit walang security guard sa kasalukuyan dahil may sariling security forces ang gobyerno na binubuo ng mga miyembro ng Civil Security Unit at Force multipliers mula sa Barangay Peacekeeping Action Team at Task Force. Hindi pa kabilang dito ang puwersa ng pulisya ng lungsod na nagbabantay din sa City Hall. Itinanggi naman ni Attorney Colin Russell na hindi nabigyan ng due process ang GDS Security Agency ayon sa alegasyon ng may-ari nito. Ang katotohanan pa umano ay ang pagbabasura sa temporary restraining order na inihain ng may-ari ng security agency noong buwan ng Setyembre matapos ipaalam na hindi na ma-renew ang kanilang kontrata sa Cebu City Hall. Inaasahan naman ang bagong security agency na hahalili sa darating na Nobyembre 10 kung matutupad nito ang lahat ng mga kinakailangan ayon sa batas. What is being seen right now is to have the best security personnel that will serve the city, especially the city government offices. It will be a combination now of the internal security forces. So there will be a beefing up of the civil security unit, and then it will be expanded by way of multiplier. This time the multiplier is a security agency if it's still needed. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 8 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Balita pa rin sa ating mga probinsya, lalaki hong tumalon mula sa pampasaherong Roro vessel dyan sa probinsya ng Masbate. Nasa state of decomposition ang matagpuan ng mga otoridad. Ang detalye yan ay tinutukan ng Bombo Radio Legazpi. Natapos na ang ilang araw na paghahanap ng mga otoridad sa lalaking tumalon sa dagat habang sakay ng isang Roro vessel mula sa Masbate na patungong Pidoran Port sa Albay nitong nakaraang undat. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Coast Guard Petty Officer First Class Saldi Banyeria, Assistant Chief ng Coast Guard Station Masbate, natagpuan ang bangkay ng biktima malapit sa baybayin ng Barangay Resurrection sa bayan ng San Fernando, Masbate. Mga mangingisda umano ang unang nakakita ng katawan ng biktima na palutang-lutang sa nasabing parte ng karagatan. Positibo namang kinumpirma ng mga kaanak ng biktima na ito ang katawan ng lalaking tumalon sa pampasaherong barko. Ayon kay Banyaria, nasa state of decomposition o naaagnas na ang bangkay kung kaya't agad itong inilibing sa sementeryo sa naturang barangay. Samantala, inamin ng opisyal na talagang nahirapan sila sa isinagawang search and retrieval operation dahil sa malakas at malalaking alon kung kaya't inabot ng 4 na araw ang paghahanap. Kaya lang, upon the retrieve ma'am yung is may protocol sila kasi nakakuha nila ma'am doon sa Barangay Resurrection San Fernando, Municipality of San Fernando. So since na nakuha nila nasa decomposition, pansamantalo muna nila itong nilibing.
habang hinihintay yung mga kamag-anak. Hindi din kapon na hapon, duman nga dito sa Coast Guard Station Masbate yung mga kamag-anakan, magulang, and din yung live-in partner nitong si John Rel Olingay. So pumunta sila doon kapon at napag-alaman nga ma'am na na-confirm na nila na yun nga talaga si John Rel Olingay ma'am. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Leslie Bingbing, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Muling sinuspende ang evacuation ng pagpapalikas sa mga sugatang individual at mga dayuhan mula sa Gaza patungong Egypt sa ikalawang araw po yan. Kaugnay pa riyan ay ito nga ay matapos na tumanggi ang Israel na payagan ang paglikas ng ilang sugatang Palestino ayon sa mga opisyal mula sa Egypt at Palestine. Ayon sa Hamas government naman sa Gaza, sarado ang terminal dahil pinagbawalan ng mga nasugatan sa nagpapatuloy na gyera mula sa pagtawid sa Egypt para magamot sana. Wala din anyang papayagan na makalabas na dayuhan hanggat nananatiling stranded sa Gaza ang mga sugatan. Base sa datos, nasa 1/3 ng mga sugatang Palestinians sa evacuation list ay mga miyembro ng Hamas. Samantala, nagbanta naman ang militanteng Hezbollah na pagbabayarin nila ang Israel sa krimen nito laban sa mga sibilyan matapos ngang inilunsad na airstrike nito na kumitil sa 3 bata at kanilang lola doon sa Lebanon. Ayon sa Iran na suportado ang Lebanese group na Hezbollah, gumanti lamang ito sa airstrike ng Israel kung saan 3 batang babae ang edad ay nasa pagitan ng 10 at 14 ay napatay sa pamamagitan ng pagpapakawala ng sandamakmak na Grad rockets sa bayan ng Kiryat Shmona sa may hilagang Israel. Inihayag din ng Hezbollah na hindi nila kukonsintihin ang pag-atake sa mga sibilyan at magiging matindi at malakas ang kanilang magiging ganti. Sa panig naman ng Israel, sinabi ng militar dito na ang pag-atake ng Hezbollah mula sa Lebanon ay kumitil naman sa isang Israeli citizen na nasa hilagang Israel. Bombo Sports News. Nalasap ng Golden State Warriors ang ikalawa nitong pagkatalo ngayong season sa kamay ho ng Cleveland Cavaliers sa score na 115-104. Mistulang inalat ang Warriors sa naturang game sa likod ng 28 points ni Stephen Curry kasama ang apat na assist. Nasayang din ang 18 points at 8 assists na naging kontribusyon ng defensive specialist na si Draymond Green kasama ang 15 points ni Klay Thompson. Sa panig ng Cleveland Cavaliers, nagbuhos ng 31 points ang shooting guard na si Donovan Mitchell habang 24.7 assists naman ang naging kontribusyon ni Darius Garland. Umagaw rin ang 16 rebounds, 13 points ang power forward ng Cavaliers na si Evan Mobley para silyuhan ang naging panalo nila kontra sa Warriors. Sa unang quarter, hawak ng Warriors ang kalamangan ngunit pagpasok ng ikalawang quarter, tinambakan sila ng Cavaliers ng 12 big points. Pinilit ng Golden State na bumangon sa ikatlong quarter at nagawa nilang ibaba sa 9 na puntos lamang ang kalamangan ngunit hindi pa rin nila ito namintine pagpasok ng ika-4 na quarter. Dahil dito, 2 na ang naging pagkatalo ng Warriors habang nanatili sa 5 ang naipanalo nilang laban ngayong season. Habang sa panig naman ng Cavaliers, 4 na ang kanilang pagkatalo habang 3 pa lamang ang nagagawang maipanalong laban. Sa iba pang mga balita, pinatikim naman ng Toronto Raptors ang ikatlong pagkatalo sa San Antonio Spurs matapos na payukuin ang huli sa overtime game. Matapos ang laban sa pagitan ng dalawa sa score na 123-116 paborho sa Toronto. Binuhat ni Scottie Barnes ang Raptors na sa kanyang 30 points, 11 rebounds, double-double habang kapwa nag-ambag ng tig 24 points sina OG Anunoby at Dennis Schroeder. Big-time performance din ang pinamalas ni Jacob Poeltl na kumamada ng 16 point, 10 rebounds, double-double. Hindi naman nagawa ng Spurs na protektahan ang kanilang home court sa kabila ng 21 points, 11 rebounds ni Zach Collins at 26 big points ni Keldon Johnson. Samantala, ang rookie na si Victor Wembanyama ay nagbuhos din ng 20 points, 9 rebounds sa naging pagkatalo ng San Antonio Spurs.
Naging dikit ang score ng dalawang kupunan hanggang sa pagtatapos ng huling quarter dahil sa palitan ng mga ito ng magagandang shots. Gayunpaman, pagpasok ng overtime umabot lamang sa 6 na puntos ang nagawa ng Spurs habang 13 points ang pinakawalan ng Raptors sa loob ng 5 minuto. Hawak ng Raptors ang 3-4 na kartada habang 3-3 naman sa panig ng Spurs. Mga kabombo Caster Nation, bago tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kababa, Caster Nation, sa Christmas Countdown, 49 days to go, bagong araw ng Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pagtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula ho dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna nga launa. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto diri sa DWFM, Bombo Radio Iloilo, flagship stations ang the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Nobyembre 6 tuig 2023. Karon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 49 días na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang mo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita update sa nasapuan sini sa buhang haro nga utod ang ulo kag kamot. Kamot na sapuan una kaginansang aga sa may barangay Tikod sa distrito Iyasang Lapas. Lawas na sapuan sa buhang haro. Ulo padayon sa karon nga ginapangita. Ang Iloilo City Police Office nagmando nga padalma ng investigasyon angot sa paglasa kag pagwigit sa lawas ang hindi pa makilalaan nga individual. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Mayor Jerry Treñas nag-congratulate na sa kay Councilor Irene Ong sa ginpamangkot sa sitwasyon sa eleksyon para sa Liga ng mga Barangay. Anong butsilingon sa pag-congratulate sa alkalde sa kay Councilor Irene Ong? Samtang katason sa building, isa sa mga nangin pagpanghangkat sa mga Bureau of Fire Protection na personnel sa pagpalong sang kalayo sa nagluntad nga sunog sa distrito iya sa Mandurriao. Ang natungdan, ang Bureau of Fire Protection, aminado nga kulang sila sa mga equipment. Muni madalakuan mga balita, issues kag impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalaga diri sa Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries para sa 1-2 Panalo Part 22 sang Bombo Radio kag Star FM. Balde-balde pa premyo na may kasya siyahan pa.
6.5 million pesos cash nationwide ang total prizes ginagahulat para sa mga maswerte sa mga winners. Simple gid lamang ang pagpasakop diri. Ang unang step karon banwa among pagbakal sa mga kinahanglanon sini nga proof of purchase ang aton nga promo sponsor sa mga market or supermarket, groceries kag sari-sari stores nga malapit sa inyong lugar sa tagsa ka matag adlaw. Aton ini nga ginagamit gani, no? Hindi gidiya siling way kita makabakal o kung hindi naton pagbaklon ini kay sa tagsa ka matag adlaw ginagamit naton ini. Katulad ng ginamang sang Sunsilk shampoo, 1 empty sachet of any Sunsilk pink or green variant shampoo. Ang Sunsilk nga shampoo sa aton sinima kabombo ang pwede nga mapasakop diri ang green kag ang pink variant lamang. With the best ever Sunsilk with active infusion, walang makakapigil sa all-day smooth and fragrant hair na may bangong nakakagigil. Now with our new best ever fragrance. Cream Silk Conditioner shampoo lang, kulang sa vitamins. Mag Cream Silk araw-araw for hair that is boosted for more. Cream Silk Conditioner tapos shampoo, mag-apply sa conditioner o hindi na mangita sa iban. Cream Silk Conditioner lang. Winner Dishwashing, 1 empty stand-up pouch or sticker labels ang Winner Dishwashing Cream or liquid sa anuman nga size kag variant. Basta bilis tanggal sebo, i-Winner Dishwashing mo. Orocan, isa ka product sticker kun kupon nga nagaangkon sang tanan sini nga bombo promo title sa Orocan, maayos ang buhay mo. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, isa ka kupon sa tagsa kapagbakal sang 100 pesos nga balor sang alahas, relo o kun pagprenda sang item sarang na nga maka-avail or makakuha sang isa ka kupon. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and the pearl house. Anong imo sini nga himuon? Standby kay balikan tayo na karon sa aton sini pre nga pagpangalagad check ko na si Bombo Jomar Villa. Ano ang latest nagikan karon sa naga-imbestigar, naga-panghusisa sa sining lawas sa tawo sa magkatuway sining lugar diri sa syudad sa Iloilo na Sapuan. Una diri nga nasapuan na banwa nga nakabutang sa sulod sa sako, no? Ang duha ka pares sang kamot wala kag tuo. Ikaduha nga nasapuan ang una tong kamot sa tikod lapas, di ba? Nasapuan man karon ang lawas ang isa ka individual nga wala sang ulo kag wala sang magtimbang sini nga kamot. Hinapatihan karon sa kapulisan ta nga ang kamot nga nauna nasapuan dito sa may tikod ang nagapanag-iya amo ining lawas. O galing siya karon dako pa nga palamang kutanon kung sino ini siya bangod nga wala ini isang ulo. So kamot, lawas, nasapuan na pero ang ulo padayon pa nga ginapangita. Si Bombo Jom Marvilla may follow-up report. Jom, sa report na please kami. Sobra 90% ang pagpati diri sa lapas fencing ang nakita duha ka kamot address by areas sa tikod lapas isa lang ka individual sa DNT sa Dablag lang men sa Kwanman address sa by area sa Gabuhang distrito sang Haro sa Sinigawak ang tawo away sa duha ka kamot kag away naman ang yasining ulo no probinsya sa nagapanyaga. Based rin bubot samlo sa pagpakigangot naton sa kay Police Lieutenant Greg Matutino ang Pedre karon sa Lapas PNP isa rin sa ginasihan nga nataw-taod nila among agi sa pag-utod pala sa kamot diri kung sa gin basihan nila ang ining lawas man isang lalaki nga sa Pondre sa bay area sa distrito sang Haro no kaysa sining nakita diri nga duha ka kamot bobotsam ang pag-utod sinila lapaw na sa siko magtimbang nga bahin so gin taod nila hasta nga naka-plastar sila diri sa bay funeraria nga ang atong lawas nag-coincide man kay ang pagkasaputo sa lawas may birin pa nga porsyon sang yasiling siko kagabis man to sa kulor man sang panit nga posible man nga ma-coincide nila same ang kulor sa panit although nga tiway man sang tato to gadi nga nakita ang bahin diri karon niya sang otoridad bumbutsam so amo panini ang ginabasihan diri sang otoridad ta nga ang kamot kag ang lawas isa lang nga sa diri sa may tikod kag ay distrito sang Haro.
So ang ining sa kamot, so nag-coordinate di karon ang lapas PNP sa Haro, bubutsam nga ti isa na lang sila magpatigayon diri sa investigation kay ti ang pagpati isa malaning tagiyan isang kamot kag lawas ni. So mo ni ang latest karon nga lihok diri sang lapas PNP nga magburitay para ti matumod ang identity no kay ang isa diri na di medyo nabudlayan kay way isang marking sabi no nga ti palatandaan o kontato abi sa lawas ang inay nga nasambit diri karon yang biktima no kun pagkasapo diri karon bisan sa kamoto hambal ni Police Lieutenant Matutino way man sang singsing o kun kato dabe o kun may may pilas daw kun nagpali ng mahimo pagtandaan nga ma-identify karon niya sang pamilya so si manto sa lawas nga nasakwan so mo nang lihok diri nga mag-coordinate na lang lapas sa Haro agod nga makadihon sila karon kung sino gid man ni ang identity no sa siling nasambit karon niya nga biktima kay subnaway pag ito makita ang iya sini nga ulo nga kun basihan nga mo na tani nga madasig no nga ma-identify karon asang iya sini nga mga himata o kung may mga reported man kay diri sa lapas way isang missing nga na-report may nagpa-blatter abi sa police station nga nadula ang ila sini nga himata kay ti ongoing man in coordination diri karon sa pila ka mga barangayan basi may mga reported man sila nga missing within sa barangay nga way makalabot sa lapas PNP station diri karon Babutsam. Ari pa bati tablang statement ni Police Lieutenant Greg Matutino sa mapakigangutan sa Bombo Radio. Kung tanaw naton posibility mo to ang sugpon niya kay kung tanaw naton ang katsang kamot amuged katsang kamot kay tisimbrang sa siko yan nabili ni lawas o pagutod sir limpyo gid limpyo so it means nga daw tama gid katalom ang gingamit nila so sir gin try gin pasibo di sa lawas kung iyagid man nga kwan kay sige bato ang but then kung ikuan naton ikuan na naton amugid ang iya nga supon. So ma-identify na kung sino ni sir? Wala identity. So makuan pa kami ni Major siya kung nabuligay kay tungod niya ang ulo wala ta pa nakita. So kung makita ng ulo may official ko nakita mahulas nga i-identify na siya. So bali anong plano nyo sir ma-coordinate ka mo sa Haro PNP kaya ang lawas daw diri sa Haro na sa Puan kuha na lang kami nga duwa ni Major siya kanya coordinate lang kami nga duwa muligay kami. What courted missing sa inyo sir sa labas? Paman. Nga madablater abi na pangita ya? Wala pa. Sa CCTV sir may ara ka mo nahawidan kung sino to nagwigit o kamo to? Pali nga ito nga kuan nga mga personnel ka ongoing papalo up sa area. Iti nakita taman ang area dito. Sa dito nga kuan na way kagito tay kuan kay wala man pamalay mo kay ligben ang dito nga nasa puanta. So nga tong gidla sina posibilidad kun ano mga salakyan nga nakita nga nagsulod dito. Isa naton. May initial na sir kun anong salakyan? Iti kuan iti gid ang matanang information niya taud-taud pa namon. So posible halin sa tikod salakyan ang gindiretso di sa may Haro dito lawas. So posible sakyan no? Ini nga ti kung may witness mas may mayo nga maka-coordinate gid sinyo sir. Kaya kung may mga kuan na mas mayo nga kung may ara na ibang tao nga may nahalan buligan nila kita para mapadasig nato na pagpa-identify kaga para ma-solve nato na ining nga kaso. Pagkita po to sa kamot, subot kanto ay man sir, do singsing abi, tato, Wala, olimpyong yung kamot, bisan dito sa Milawas, ang to, daw ay nakita agad si Sir Siakon, nga kuhan kaya do kalimpyo sa yung kalawasan. Kamot na be, do, manicure, limpyo, naabak, man. Dito ma-determine, kaya do kalimpyo man sa yung manicure sa kamot yan. Si Police Lieutenant Greg Matutino, si Police Galapas PNP. May naman kita sa may nakapindot sa ila Joms nga sa salakyan gin sakay. As of now, amo pala ng mga information diri nga nabaton ang sa Haro PNP.
amo tong nakamaton sila information nga may nakita kuno nga puti nga van halin des may tikod. Puti nga van ha. Bao do ka familiar sang puti nga van yaw? Sadto anay san simpo. Ang puti nga van ginakanlukan kay nagapangwa kuno sang bata. Subong iya ang puti nga van dumabantugan naman ini nga nagapang wigit-wigit sang parte sang lawas sang tawo nga wala na sang kabuhi. Yes, amo na ang mga information dre no nga tataod pa. Pambutsam kay ang pakigangot nato diri kay Police Major Eduardo Sacon, ang hepe diri karon sa Galapas 20 Station. Amo man ang ila si diyang pagpating ang kamot diri tikod, same lang sa sa kuan diri nga lawas nga way sang kamot sa may area karon sa Barangay Buhang, distrito ya sa Haro. Pero sa identity wa pagidila matumod. Ang isa diri karon sa sunod taman diri Bobotsam ang ining ginagyan bala no sang sining ginapahayag ti puti ito nga ban amo na ang based diri karon sa latest man nga mga information nga nabaton based man sa nakakita diri kay naya sang kagahon kay ang natabuan diri sa may area sa Gatiko diri na diri sa may Sonto tikod, pero layo na naikunos mga pamalay ang information diri asang barangay official. Kag ang pagpati sang Haro PNP, halin gid kuno diri sa may tikod mo ang salakyan, una diri ginwigit ang kamot, hasta nga sa ulihi, diri na sa may buhang ang yasining lawas. Tapos, kung tawdo naton, kung banggid man nga puti, kay usually ang open niya sang van sa right side gid man Bobotsam mo kung magsakay ka sa van diri sa right side ang iya siling open kung masakay ikaw. So ang ginhulugan diri sa may tikod sa right side man nga portion sang dalan na sakwan ining kamot nga nasulod sa sako. Tapos ang dalan diri ko lang tawon ta hambal ni Kapabonita Kapabonita diri sa may tikod pass. Ang dalan ni one way lang. Hindi ikaw bodlayan ka na kung magliko ka kay ang kitid katama na ding dalan sa ginhulugan tublas ang kamot. So posible man nga ang entrance sa diri sa may diri sa may Baldosa balang Taytay. Kay pwede ka di kalapos diri hasta na to sa may ila sa nga Sonto, lapos na di sa may Jika Road black amo to nga may tricycle driver to sa kunang ginlamposan to. Diri lang nila po sa tadlong yagid. So posible ko diri sa may tikod ang van pwede man kay ti malapit na diri sa may Haro mo sa may buhang pagwaya di pa turn right sa lapos diri sa may buhang alapaw na Taytay kay ang lawas to nga sa puan tuo man nga porsyon sa dalan. Bobotsam kun halin ka diri sa may Taytay na sang buhang pakadto na nila post na dito sa may area sa Pabiya. So muna ang mga circumstansya diri nga na-gather man nga possibility nga ang puti nga ban ang gisakyan una diri sa may tikod lapos ka dito sa may area sang distrito karon sang Haro Bobotsam. Pero ang sa statement man diri no sang police sunod ay Police Major Sacon ang sa pagkasapon nila to tiamo to nakita sabi nga may anom kapila sa pagkapuno at tatlo diri sa may left nga porsyon sang tiyan niya kag sa idalom sang yasining dughan ang pagkapuno. Kag ang ginklaro lang diri sa aton sa pulis nga ang George Tocaina to blang ang official information nga may sulat ko no ang brand to giliya sang yasining underwear Bobotsam. So ay isang dogin sulat nga ballpen. So bali ang sa yasining underwear amo to ang George nga nakabutang nga brand sang yasining panaton diri karon nga materion. Aribla to batita si Police Major Eduardo Sacon sa papakigangutan diri sang Bombo Radio. Sa subong sa rato kung kuha na sang punerarya ay gamats ato biyang kamot nga na recover sa lapas kay ang lawas diri sa akon so gindala na to sa punerarya isibo to nila. Sa subong wala pagkikita identity sa tong biktima diri kay ti wala sang marking sa lawas, wala tattoo, wala man ta ID nga nakuha. So yun na pananta pa padalaman ta pang investigasyon ani. Sige. Wala gid kay zero background kami mo sir mo, hindi ta man ma-identify ang biktima.
Wala pagid ko sir sang may nabaton nga information kung regarding sa identity niya, trabaho niya, kahit hindi ta siya kilala pa. Sige. Ang George to sir, possible amo tong name niya? Hindi sir, brand tiya sang brief. Brand to. Oo, naka-kwantiya mo, hindi tiya siningin sir. Wala. Sa brief, iya nga na brief, underwear niya, amo tong brand nga ngalan ni George. Oo. Sir, pag Kwansang Soko is naka-recover sila sang 3 ka sachet sang suspected siya po. Mga granules, dako tong damo to siya. Hindi ko lang ma-estimate yung pila ka grams, pero damo to. Sir, wala sa amon reported missing. So sa kabilugan, wala pa ka mga idea kung basi ko meron? I don't know sir sa ibang nga station. Siguro sa akon, wala ako sang halin kagabi, wala sang may nag-report sa akon nga may nadula sila nga members ng family. Sige. Ay target tong ulo sir, kaya dito ta makilala ng yatsura gid. Umpisa kita sang proper investigation. Ta sa subong sir sa lawas, wala kita identity sa to. Sige. Sir, panawagan. Pangabay ako kung sinuda ang pamilya nga nadulaan sang membro nila pwede gid communicate sa amon o magtawag sa police station sa Haro or sa La Paz para at least mapapalantaw ta sa ila kung bisan paano siguro makilala mo na nila pamilya sa pang. Ang possible din halin to sir ang salakyan nga gin sakyan na abi possible sa iya kagin hulog siya di. Well, sir, kung angot-angoton, tahalin sa lapas ginbilin sa lapas ang kamot, gindiritso de, tikod, tapos gindiritso de, ginbilin ding lawas. So, amo na ganun, sir. So, bali una ang kamot tikod? Yes, sir. Amo nang, panabi, sir, kayo nakabati ko, kayo nabalita, nga may nabakulan to mo, may nakitaan to kamot mo. So, amo to, after pila ka oras to, 1 hour, 30 minutes, nanawag na sa ako ng informant niya, or ang kilala ko, may nakita sila dari nga tao. Possible din nagagi ang salakyan, kaya doon nakita ko mga puti nga ban? Wala pa kami dari sir, imbestigar pa kami. Sa lapas siguro amo na ila may nakita sila nga puti nga ban, pero dari sa amon wala. Pagid kay ang gwardiya naton diri, yung pamangkot ko kay na wala man sila idea gid kun wala sila may nakita or ban nga puti. Ang nakita lang daw dari nila gagi is mga owner, motor, tricycle. So pagkita sa personal kina ang nagbalandra ang kamot itong utod, ano do clean ang pag-utod sir? Tinlo ang pag-utod? Oo, limpyo tong pag-utod. Limpyo ang pag-utod. Although hindi sa perfect sir nga straight gid pero hipid ang agi niya may hipid. May posibilidad nga toto sa piyaktong yakamot stikod man. Ato to, amo tong hambal makina sang investigator kay sang OIC man sa lapas nga dako ang posibilidad nga iya to kamot ang sa tabuon isinang Yes, amo naging dala to sa punerarya kay tabuon. May pilas ko no tabuon, pila ka bilog. Anom ka bilog ang stabon niya sa tiyan, sa left side. Okay. Diri sa dalom, 3 tapos diri sa may dugan niya di may 3 man. Dalom ka didi ya. Yes, sir. Palatandaan abe sa lawas nga ma-identify. Wala gid sir, wala gid siya tato, wala. Limpyo ang lawas. Si Police Major Eduardo Sacon, ang hepe sa Haro, PNP dari Karubong Busampi. Amo to na so kung magambal ka nga Joms, magambal ka nga limpyo nga pag-utod, but silingon, tuman gid ka talom ang gingamit, pati sa tulaan, kumbaga pa straight gid ang pag-utod, wala gid sang do biak nga palatandaan nga ginlabo o ginlasa o kuno no plastada, Jobs? Yes. Amo na ang paglantaw diri sa pulis kay kun butang sa kun ordinaryo lang gid ni kamiton mo abe pabutsam possibility sa tanin sa makita mo na nga ang pag-utod yan hindi iya limpyo. Area makita mo limpyo no ang pag-utod nga do kasubong ati kabalogid sa gamit kung ano matong matalong nga bagay ang yan sining nga gamit sa pag-utod sining lawas sining sabit karon niya nga persona. May information mo man to nga pag-utod galing nga style galing kiti kung madumduman tapas bakulod, ano lang to mo, hasta lang to pulso, ang duwak tiil, tapos ang duwak tiil, ang duwak kakamot, tapos may duwak tiil, pero limpyo man tong pag-utod. Kung magpariyo sinang plastada, gasulod sa paminsaron sa mga kabumbo naton, ginilog sang naghimo sini ang style dito iya sang pagpangutod sang taga Bacolod or ang taga Bacolod
ari na diri sa Iloilo kag manglagas ang mga durugista kay kun lantaw naton may nakabutang to sa sako nga blo nga ibalik ang bakal na kamay. Mawa mo sina Merry Christmas 2023. May ngalan, may initial nga PDEU or PDU tapos 30. Silingon nga ti amo na sa unang abbreviation sa President Duterte mo. No, do shortcut ya. May pulo pirma pa na yun. No? Pero pirma ni, hindi maniguro kay President Duterte, pirmahan lang guro sa naghimo sini. Pero kung lang taon ni mo, dito, pag utuntos ang tiltos bakulo, Joms, tadlong man to mo. Dugin lagari, bla, or ano ganinang ginagamit na engineer, mga dogo grinder na bla nga talong, mamos na, no? Do ginapang kita mo na magbakal ka sa supermarket tamong bujumar sang steak or bulalo nga do lagari na da ka ginapaagi mo na nga pagkontak ya sa unod o kun sa tulan nga clean cut na yon. Do mamos na jobs. Yes, no. Kay kun basihan tatong kamot, amo gid na ang agwa sina dira karon bumbutsam, no. Amo man na ang ginalantaw diri sang pulis nga tinlo, no, ag pag-utod ni karon sa sining padiyaka parte sa Galawas pati sa ulo o sa may babaw nga porsyon sa sining ka ulo, amo man daw limpyo man ang pag-utod sa ni karon bumbutsam, amo man ay aga paglantaw diri sang aton sa diya nga otoridad. Kaya kung balik-balikan ta lang kay may mga information kita din nakapulot ng kot man kita di ginibagula sa mga tricycle driver. Posible ang pag-execute sa sulod sang ban. Posible sa sulod sang ban. Ang sakyan. Kay amo nang nakita diri kidalas mo nga kagahon to ang may puti ko nga ban diri nakasulod kay diri sa area sa Tikot. Akon makontradict ako sinadira ako maghambal nga ang execution ara sa sulod sang van. Kung ako yung maglantaw Bumbudjumar sangin sulod ni siya sa van patay na kag nautod na ning iya sini nga ulo, nautod naman ining iya sini nga kamot. Ang pagsulod sa iya sa van, gingamit lang to para nga makapadulong sa kundiin man nga lugar nga pwede wigitan sang nagkalain-lain sini nga bahin sa iya sini iya nga lawas. So, dakong posibilidad ginalantaw ko nga sa isa ka lugar, dito ni siya binuno, dito ni siya ginpatay, kag dito na malang inibanwa, ginpang safe ayhan ang akon sini nga tinaga nga gamiton ginlasa do hindi man siguro lasa no kay kung lasa yati do gina ano mo na mo didto gin pang siparara amo na lang nabi gin siparar ang iya sini nga kamot kagang iya sini nga ulo laban-laban nga ni Bumbudjumar kun ari ni sa sulod sang van basi kon naputos na ni nga daan guro gani sa sako Jobs. Possibility man no amo na ang ginalantaw diri no kay ang diri sa may Tikod Bumbusab ko lang tawon ta away sang way sang patimaan lang ati may natabo abi dira nga pinukutay kay ang gin kasudlan sini nga sako do kasubong balak kun ang sako do iwigit mo lang bla nga daw dan tungtong na to gani kinasilamon ang palibot sini way man do nagahapay da o kundo bay something dira nga may pinukutay pada nga natabo sa sining una nga pagkasako diri sa kamot tapos ang based to sa nakita na notice nilang kamot kuno bubutsap dun nagaitom bala nga ginabutangan ni Carilo bla do kasubong kuno magtimbang nga do ginhigtan pero why na to sa higot sila sa may nakita so posible nga gingap paging duwa niya kakamot o kun amo na pag siya kung ginbono una or gin otdan sang ulo mo na ang senaryo tapos ti amo to sa may 3 man sa area sang Haro say man nga kudo kasubong ginbilin na gidya sa higad sa nga dalan ang piladri ka kon ka partir sa langas sining nasambit ya nga biktima ang diri gin coordinate ni kay Kap
Abonita kay dire sa may haro do medyo miwat-iwati kun CCTV nga malapit sa lugar. Ang dire lang chances dire sa may area lang gid sang tikod. Kay possibility dire naman ang ila sa ding entrance dire sa may Taytay mo dire sa may Baldosa bla kaya bumulaning lapos na dire sa may Jicaro de Bla ang ining area. So posible kung may mga available di karon nga CCTV nga ma-coincide man sa puti nga ban. Amo na ang isa dira karon sa gidalantaw man kung posible nga tip tumod to ang plate number sa sining ginapahayag nga tebo ning puti nga ban ang posible nga ginsakyan sa sining mga naghimo sining nasambit karon nga personalidad Bombo. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 Most Trusted Radio Network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa sa imo sining nga follow-up report. Sa mo sining nga ugada banwa makahambal kita nga overkill. Daw kasubong iyang timpo sang mga barbarian. Tama ka, brutal nga pagpatay sa isa ka individual. Sa senaryo nga kung paano nakadangat sa tikod ang duha ka pares sang kamot, paano nakadangat ang lawas nga way sang ulo, kag wala man sang kamot sa may buhang haro. Tiyamo sina banwa ang ginalantaw karon naton ang aton sini nga teorya nga sa isa ka lugar idito ni siya patay pinagi sa pagbuno para nga wala sang gahod. No? Hindi makahatag sang anuman sini nga pagpangduwa-duwa sa mga tawo sa palibot or bisan sa malayo paabi iyang lugar, why gid sila sang may mamutikan nga daw kasubong may nag-ilinaway, may gina torture or whatsoever kay why gid sang sound. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kay ti kung sa pelikula guro kita iya maglantaw abi engineer, ti siyempre may sound effects na pagbuno. Dumamos na. Pero kung realidad, ti do hindi kinakbati. May ara gani isang una mga past experiences na to niya nga ara tas patrol may nabunan. Ulihi niya na lang yan nabalaan nga nabunan sa sang nagtubod na ang dugo abi sa iya sining lawas. Kiti daw wala iya sa nga kung ano man nga sahi isang sound. Kung mamati ka naman sa drama sa radyo, mabalaan mo gidya nga bunon siya. No? Kay mahambal na iya ang nagakapot sa konsilyo. Ari mo ay, bunon ko ni siya. Bunon ko siya sa iya kilid. Tapos masabat man to yun ang bunan niya. Ginbuno ya ko. Naigo gid ako sa akon kilid. Pero sa realidad ya, amo na hambal nila bala nga silent night. Silent night. Why gid sa may matabo. Now, sandig sa pahayag sa OIC, sa Lapas PNP, kag sang Chief of Police ang Haro, limpyo ang pag-utod. Pero pasensya sa liwat sa mga nagapanyaga, no? Limpyo ang pag-utod sang kamot, halin diri sa naibabaw nga bahin sang iya sini nga siko. Dalom-dalom lang. Asa sa Jowents gid. Okay. No? Dira gigin utod. Ti kon magamit ikaw sa wasay, binangon, o kon ano pa dira nga sahi isang matalom sini iya nga bagay, hindi mo na ma-perfect. Ninoy Dante? No? Kay ti kon pag hanos mo bisang wasay, bisan ano pa nakatalom, mag-igo na siya sa tulan kay lapit ara sa joints. So may ara ginada sang mambal nato na bido inagyan nga ina siya ginlabo, but as per description man sang duwa ka chief of police, limpyo kuno nga pag-utod. So gingamitan gid guro sang do
mechanical saw or whatsoever na dira, no? Tanda ni nga panday magamo sini. Saton sini mga kabumbo. Say maswed sa uinagyan sang ulo. Amo man, clean cut man, limpyo man ang utod. Sang may kaymuan sa sining na sambit karon iya nga individual. Now, ipakita tabi engineer liog ko ang sa karton bala nga nakabutang sa aton sinimatag palamati. Kay mayara sang luyag ipalambot iyang mensahe sa aton sini nga mga kabumbo. No? Ang nakabutang dira, ibalik ang kamay na bakal, babala sa mga puser, Papa Delta Uniform 30, no? PDU 30. Amo ni siya ang shortcut sa President Duterte Santo. Tapos may pulupirma na dira. Ang dalom niya, Merry Christmas 2023. Sa Merry Christmas 2023, doon nagsulod yun sa akon nga idea nga ba timprano pa dire si Santa Claus sa syudad sa Iloilo ba? Timprano pa siya ng wigit-wigit sa iya sini nga mga, di ba si Santa Claus sa aton sini makabumbo mo na siya? No? Tambok nga tawo, pero may matangambangan ng wigit sini tambok nga tawo. Pero muna, gadala siya sa ako, tapos agi sa to sa isa ka barangay, may hulog to sa Paskwa, no? Kanto naman sa Subiak ka barangay, may hulog man to sa, doon mo gin, no? Mayong ideya sa Merry Christmas sa 2023. But, ang pamangkot sini Manwa, nga agin amogid sini nila ang tawo, ang individual. Granting for the sake of discussion, nga ini siya pusher. Amo ganinang hambal naton, nga nagakadapat ya or bayara kita ya we are governed sa rule of law. Hindi kita iya sa why kita gina-govern sa rule of man. Dapat maagi kita sa due process sa aton sinimatag palamati. O galing siguro kay kun lang taon naton ang realidad, kung kaysa makahambal ka man nga makatalaka, nga makakahambal ako nga makatalaka, may puser nga madakpan, pagkapriso ya, plea bargaining, guwa siya, baligya naman liwat. So why isang katapusan sa aton sini mga kabumbo? Samtang nga nagapadayon ang kasubong sini nga sistema, madamo gyapon sang mga pamatanon, no? Tatay, nanay, tiyo, tiya, nga posible maingganyo magamit sa illegal sini nga droga, malulong, no? Kagti ano matabo sini sa ila? Hindi sila mangin mapuslanon sa aton sini nga sosyudad sa baylo, no? Do kasubong ini sila nga mangin cancer cell sa aton sini nga sosyudad. So, may mga posible, no, ako ginalantaw ko, may mga tao iya nga kung sano pa bala nag-awas ng ila sini iyang ano ganinang term, engineer? Ang nag-awas ng ila sini nga nag-awas ng ila sini nga banga. Nga hindi na sila kagwanta. Kang naglabot tabi sa punto nga sila na lang iya, no? Sa ila sila gantangan, no? Awas na sa ila sila gantangan. Ang nag-awas sa gantangan, ginkalis nila, sila na lang nagmatumato. Pero tandaan ninyo sa aton sila magkabumbo, nga sa gihapon, mayara kita sang ginatawag sini nga layi. Ginapraktisan ko na ni engineer Kaya English sa phrase na yung buyan ko, no? Panguyapot na kay base kon sa buyan ko ning English phrase, base kon mag-uyog bla, mag-uyog. Pero doon nalimtan ko na, grabe nga praktisanay ako. Base mga 2024 ko lang tubuyan. Pero, seriously speaking, sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. No? Kaya ang paandam diri, babala sa mga puser. Babala sa mga puser. Gingamit ang shortcut sa President Duterte, nga P. Duterte, kay San Chimpo, abi ni former President Rodrigo Duterte, patay diri, patay dito, patay diri, patay dito, patay diri, patay dito, damo nagkalamatay.
sa kampanya batok sa illegal sini nga droga. Now, sa termino ni President Bongbong Marcos, makita taman nga wala tuo, babaw dalom kag may tunga-tunga pa nga operation batok iya sa illegal drugs. Tini man kita makahambal nga daw nagpaloy-paloy iya ang kampanya batok sa illegal nga droga sa simpo ni President Bongbong Marcos. No. As a matter of fact, padayon iyang pagpanglaga sa aton sini kapulisan. O galing amo lang sinai, ang kalain lang, ang bulok nga sistema, kay kung may madagpan, plea bargaining, pagkagwa niya, duso man gyapon sa illegal sini nga droga. Madamo sa gyapon sang mahalitan. Sa aton sini nga mga kabumbo. Aton man ginakonsiderar ang pahayag sang isa iya ka Chief of Police, correct me if I'm wrong, but daw nabatian ko ni kay Lieutenant Matutino, nga posible ini pagpatalang man. Kay tisa karon sini Banwa, way pag-idiya sang lead ang aton sini mga kapulisan in terms ng investigation, no? Sa pag-identify sa kung sino ining nasambit karon iya nga individual. Kay may missing part pa ya sang iya sini nga lawas mo, missing pa karon ang iya sini nga ulo. Why man siya sang mark sa iya sini nga lawas nga makahambal ka nga ti siya si amo sini, siya si amo santo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti hambal gani isang aton sini nga ICPO director, standby sa kay Bomboria Mumblad. Ginapatutukan ang ini nga kaso karon Banwa. Ngaman, hambal kun sa mga tinaga pa ni ICPO director Police Colonel Juristic Coronica, sila nga hindi pwede matabo ini sa City of Love. Ang syudad sa Iloilo, mas kilala bilang City of Love. Mga peace-loving people kita diri, tapos makasapo kita karon iya sa mga kasubong sini. No? Sa isa ka distrito, totong Paris ang kamot, sa isa ka distrito, totong Lawas, Whitey Ulo. Ti karon ang ulo sa diin, sa aton sini mga kauturan. Sige hindi pwedeng kasubong sini. That is why ginamanduan niya kuno ang Iloilo City Police Office sa pangkabilugan niya tutukan ining kaso. Si Bomboria Mumblad may follow-up report. Ray, sa report na please come in. Ginmanduan ang Iloilo City Police Office ang mga concerned station commanders sa distrito sang La Paz kag Haro nga magpatigayon sang madalom kag tulid nga investigasyon kasunod sang pagkasapo sang utod nga mga parte sang lawas sang isa ka lalaki subong adlaw. Na-recover ang Alright, Philippine Standard Time, 41 minutes after 1 o'clock. Diri sa pagpalayag sa Bumuaray Soto. Standby kay Bomboria. Siguro maka-adjust ikaw, Bombori, sa imo sining signal para nga tayuyon ang pag-sekyar man naton sa imo sining follow-up report. No? Standby, balik-balikan naton ina. No? Ati may mga information kita din nga nabaton nga posible gintorture pa kuno ining nasambit iyang persona. No, gingaid ang iya sining kamot kay ginapaako siya, may mga information nga ginapangayo sa iya, no? Kag ginbuno siya pagkapatay, ginutod iya sining ulo, gamit sila guro sang gamay sining chinso. Oh, may posibilidad man, no? Balikan tayo si Bomboria, please come back. Balikan ta Bombo Cham no ginmanduan sang pamunuan sang Iloilo City Police Station o kon Police Office ang mga concerned station commanders sa distrito sang La Paz kag Haro nga magpatigayon sang madalom kag tulid nga investigasyon kasunod sang pagkasapo sang utod nga mga parte sang lawas sang isa ka lalaki subong adlaw. Kun balik-balikan na-recover ang duha ka mga butkon sa Zone 2 Barangay Tikod, La Paz kag pugot nga lawas kag missing nga mga butkon sini sa Barangay Buhang, Haro, Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Shelamay Sangrines, spokesperson sang Talatapan, iya ginpahayag nga ginatinguhaan sang mga kapulisan nga checkyaron kung isa lang bala ka individual ang nagapanag-iya sang chop-chop nga lawas kag ang makasecure man sang closed circuit television footage o kon CCTV footage sa area.
Suno kay Sangrines, sa pahayag man ni La Paz Police Chief Police Lieutenant Greg Matutino nga wala sang gin-report ka mga missing persons o kung individual sa area apang no ang koordinasyon ang ginapatigayon na sasagwa sang Iloilo City Police Office na angot ini sa pagkasapo man sang utod nga lawas sang isa ka individual. Suno man kay Police Major Eduardo Chacon Jr., ang officer in charge sang Haro Police Station, nagapatigayon man ini sila sang investigasyon kag koordinasyon sa mga malapit man o kag kaiping nga mga units sa nanood man sa amuman nga purpose. So ang ini nga lihok sang Iloilo City Police Office ang ginapadalman bangod man kay posible no ang hindi mamadula ang posibilidad nga ang kampanya man batok sa illegal nga droga ang rason sa brutal nga pagpamatay sa ini nga individual. Sa dugang bala nga pahayag Bombot Sam aton pamatian si Police Major Shalamay Sangrines. Ang Iloilo City Police Office no paagi sa aton nga City Director Colonel Juresti P. Coronica nagmando na sang madalom kag tulid nga pag-imbestigar sa sining insidente nga nagkalinabo no. Una ay diri nasapuan nga kamot diri sa baisang Tikod La Paz kag ditong lawas dito sa may bahin sang Buang Haro nga may mga pila ka parte sa kalawasan man nila nga wala. Sa subong ang ginatutukan gid anay is ang matulid no kung kay sino ni siya kung nagasanto ni o konektado ning duha ni ka mga nasapuan nga ni sa duha ka distrito. Kag ang ginatutukan sa mga kapulisan isang pag-review sa mga CCTV footages para mabalaan naton kung sino ni ano ni ang identity sa nasapuan nga ini. Kag ang La Paz PNP nagpanawagan naman no sa mga pumuluyo kag sa mga naga-monitor nga kung sino bala may mga nadulaan nga mga himata or base kung nakilalanin nila familiar sa ila nagpanawagan to sila nga magpakigangot man sa La Paz PNP. So nagpasubo kita nga muna may mga nautas nga kabuhi kag amo ni subo ang ginatutukan gid sa kapulisan no na ara pa man to sa field. Sige follow up sang aton nga mga kapulisan especially sa Hardo or sa La Paz PNP. Dapat balaka-balakan ma'am ang lapnagon nga gasulod nga illegal nga droga sa Iloilo City kasunod man ini sa brutal nga pamatay sang isa ka hindi pa mahingadlan nga individual ma'am. Dako nga challenge sa gihapon no ang illegal nga droga no. Dako nga challenge no ang illegal nga droga diri sa aton sa siyudad sa Iloilo considering nga tamaan ka agresibo kag sustained ni ang ginapatigayon naton nga mga illegal drug operations diri sa siyudad sang Iloilo kag wala ni pili no halos ang mga gina-target is naton is mga high value individuals kag gin tuyo gid ina no para nga hindi na ni maglapta sa kabarangayan. Ano ma'am ang matabo ma'am sa na-recover nga body parts ma'am sa Iloilo City? Ano ini ang obrahon? Gahulat pa kita sang progress report kag mga latest update from La Paz PNP kag Haro PNP. Kay ang the latest nga information naton sa La Paz PNP wala pa dito sila identity o wala pa sila may ihibalo kung sino sadto ang nagapanag-inya. And considering sang pilaman ka mga oras nagligad, binasapuan man to sa Haro, ina pa ang chikeron kung iya ina kamot or kasi hindi man balakag lain pagid nga tao nagapanag-iya. Si Police Major Shalamay Sangrines, as of press time no ara sa isa ka punerarya sa Iloilo City ang body parts sang isa pa ka hindi nga may ngadlan nga individual bombot siam no for further investigation kag autopsy report. So padayon sa gihapon ang investigasyon sang scene of the crime operation kag sang Iloilo City Police Office kasunod ini sa pagkasapo sang chop-chop nga lawas sang isa ka individual sa distrito sang La Paz kag Haro. All right.
Ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Ria Mumblan sa imo sini nga follow-up report. Ti kabay pa nga tutukan gid ini sang insakto sang Iloilo City Police Office pinagiman sa mando sang aton sini nga CPO director kag tuod na no awa iya sang lugar ang kasubong sini nga mga hitabo diri sa syudad sa Iloilo kati City of Love kita mga pumluyo di mga peace loving people. Kag paalinto naman ini kag reminder man sa mga tawo nga naga-engage gyapon sa illegal drug proliferation. Kay kun lang tawo naton iya karon sa mensahe diri sa karton nga ginbutang, tido seryoso gid guro mga tawo nga yara sa likod sini. O kung sino man ini sila. May grabe gid nga kaakig iya sa individual kasubong pa iya nga daw ay na sa ngaloy-loy kag daw sapat ang ila pananawan, no? Sang ila sini nga ginahimo ang nasambit sini karon iya nga pagpatay, brutal nga pagpatay, pinang gimpang siparar pa nilang duwa ka butkon or duwa ka kabot kagang ulo karon sa nasambit sini individual padayon pa nga ginapangita sa ngaton man sini kapulisan. Sa aton sini nga pagpanubalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon tingwa naton nga malabot diri ang follow-up report karon ni Bombo Angel kay si Mayor Jerry Treñas gin-congratulate na si City Councilor ex officio member Iriniong matapos kay ginpamangkot ang sitwasyon sa eleksyon para sa liga ng mga barangay. Oy pagani eleksyon, congratulations na. Naman daog na si Kagawad Irene. Do may bot silingon now. Ano plastada si ni Manwa? Balikan tayo matapos sa bilang importante nga mga panumdum. Oras na. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for November 5 to 11, 2023. Sa ining nga weekend, on stage nga magakanta sa inyo favorite songs nga ang kalabanan from the past decades, amo ang Retro Band sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical presentation sa Concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi sa November 11, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs, kagiban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 12, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton ngang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya.
Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masaming mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadug 6 minutos na kaligad sa takna nga launa balik sa pagpalayag sa nga bombohanay sa udto pero antes ang dugang nga mga balita may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo. 500 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Atensyon sa mga taga-barangay Katilingban na Molo. Barangay Katilingban na Molo aton siniya nga tagdaog 69 anyos siya sini nga proof of purchase. Winner dishwashing cream. Winner na winner kay ti ikaw ang aton sini nga second daily draw winner sa 1 to Panalo Part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Congratulations sa kay Maria Verdelina Peñaranda. Maria Verdelina Peñaranda sa Barangay Katilingban Molo. Winner dishwashing cream ang iya sini nga proof of purchase 69 anyos. Congratulations. Nay Verdina, nagahulat na diri sa imo. Verdelina, nagahulat na diri sa imo 500 pesos ka cash kag ang 700 pesos ka balor sang gift packs or grocery goods. Sa aton sinima kamombo. May anong ikaw ka oras sa pagkuha sa imo sining premyo or pag-claim sa imo sining premyo. Kung hindi ikaw makaabot sa sulod sa anong ka oras, ma-forfeit ina kag liwat nga magagabot kita sang masunod sining winner. Aton sining daily draw gintambungan sa aton FTA representative si Ma'am Gemma Tabiano. Sa liwat, Maria Verdelina Peñaranda sa Barangay Katilingban Molo. Congratulations. Check naman natin this time si Bombo Angel Tan.
Why pa gani ang eleksyon sa Liga ng mga Barangay, pero ging-congratulate na ni Mayor Jerry Treñas si Iloilo City Councilor ex-officio member now, Liga ng mga Barangay President Irene Ong. Sa report, Bombo Angel, please come in. Bombo Cham gin-kumpirma ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga naka-congratulate na ini siya kay Councilor Irene Ong ang ini siya ang Liga ng mga Barangay President sa Subong sang minpamangkot sang Bombo Radio kung kamusta ang sitwasyon sang eleksyon para sa Liga ng mga Barangay President. Bombo Cham, kay may mga pangalan kita nga nagakabatian kaga tama kagahod, especially ining mga pangalan daya Dr. Julie Baronda kaga Mr. James Kunlo nga sila ini kuno ang magakontra o kung magapadalagan man bilang Liga ng mga Barangay President. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Jerry Treñas, iyaging pahayag nga suportado iyaging Bombo Cham si Councilor Irene Ong kag wala sang pangduha-duha diri. Suno kay Mayor Treñas, duwala man sang kontra si Councilor Ong bangod na lipay ang mga kapitan diri sa palibot sang syudad sa iyang tiang pathag diri sang alkalde nga ang rason nga wala sang reklamo batok kay Councilor Ong kaya maayo ang pagpadalagan niya diri. Bombo Cham, kag ang pamangkot man naton diri, ano ang mando ni Mayor Jerry Treñas when it comes sa nga makapungko na gid manliwat si Councilor Ong sa posisyon kay ti do tama gid diri subong ka init kag kagahod ban ang issue sa illegal nga droga kag mga ang ini nga mandatory bala kun tani ibala Bombo Cham nga pag-drug test sa mga kapitan ti ang hambal diri ni Mayor Jerry Treñas nga before pa man nakapungko ining mga opisyales sa ilang mga tagsa ka posisyon ni ara seminars nga patigayunon para sa ila kaga may gin-note man didto si Mayor Jerry Treñas nga istoryahan ang pag-handle sa illegal na droga nga ti sa tagsa ka mga barangay bala Bombo Cham. Tama gid ini kadako nga issue pero klaro man ang pathag o kunang mensahe diri ni Mayor Jerry Treñas kag sa iya mismo nga expression bala Bombo Cham nga 100% sure na kag di wala man sang kontra ining si Councilor Irene Ong once ka magpadalagan o siya liwat bilang presidente man sang Liga ng mga Barangay diri sa may syudad sang Iloilo. Yari aton pamatian bala ang nanging pahayag ni Mayor Jerry Treñas sang aton ma-interview. Sa Liga, rin natin yung presidente. Pardo Ayman. I am very supportive. As a matter of fact, I congratulated Irene already. You know, ang pagpadlagan ni Kap Irene sang aton diri nga liga, nalipay ang mga kapitanes. That's why man sila legramo sa iya. And though given na nga why man makontra sa iya. Kabalo siya magpadlagan siyang mayo kati pilayan na ni nga term. May instruction ka sa iya, Mayor, specifically about sa mga drugs na sa mga barangays? May ara kita bala seminar for newly elected officials and that will be taken up there. Yan na sang DILG. Patawag, may na panglista naman ko itong take up nila. Kaya para sa drugs, para sa informal settlers. Kaya kung sige lang nga sulod sang informal settlers sa barangay, mabudlayan gid ang syudad mag-resolve ina nga issue. Bombo Cham na batian sang makabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid na Bombo Angel Tan. Dugay pa man tong eleksyon sa Liga ng mga Barangay pero mas temprano pa yan congratulate na si Mayor Jerry Treñas. Tingin congratulate ya. Why man sang liwan kunti ang iyaman sini kagina suportaran. Just like sa mga reports nga nabato naton ti matunog man pangalan nagaguluwa dai Dr. Julie Baronda, si Punong Barangay James Kunlo,
No, though mo gini kanong mabungguanay, though three-cornered fight, pero si Mayorya temprano pa nagdeklarar na nga si punong barangay and sa karon ex officio member pa ini siya, city councilor, iriniong ang iya sininga suportaran. Balaan tala na galing may mga impormasyon kita nga sagap man may kantanan sa posisyon by 2025, pero panilagan ta panay kay do amo ni kunong ginabantayan man sa tanan mo nga matabo sining political landscaping kuno aba iban sini ka mga balita kag impormasyon tugyanta sa iban sini Manusen Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program ko pa naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot siya Mablanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo Oras. Mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahin na sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman ni raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon, kids. Sa internet mga kabombo, this is Tita Regine. Oras na para sa kahapon lamang program. Everything is back to normal. Tapos na ang ating long weekend and we're on full swing sa pag-welcome natin sa Christmas 2023. So let's check ang ating Christmas countdown. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Exactly 49 minutes or 49 days to go before Christmas. Hindi minutes, ha? 49 days to go before Christmas, mga kabombo. And again, I welcome each and every one of you. So, sini nga hapon, salamat sa inyo liwat nga pag-upod, sa inyo dira nga presensya, and most of all, sa aton nga mga
mapisan dira nga mga letter senders. Thank you very much, Gid, for the stories nga I am about to read para sa sining nga hapon nga maghahatag na naman sa aton sa mga kalingawan. And syempre, ginahulat ko ang inyong dira nga luyag nga i-share diri sa kahapon lamang program ang mga istorya nga ginapakatago-tago nyo. Gid pagwaan na ina and then i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or inigani ipadala na ina sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Again, this is Tita Regine para sa kahapon lamang program on the 6th of November. Here's our song for you this afternoon from Ferdinand de Madura, Be Yourself. Good afternoon and welcome. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead, and I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Just be yourself. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. You are just yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. You're okay the way you are, so just be yourself. Ferdinand de Madura, para sa inyo mga kabombo, it is now 16 minutes after 2 o'clock. Welcome na, and umpisa na kita with our first story from Indi, Sang Provincia, Sang Iloilo. My dear Tita Regine.
Good afternoon, everyone, to my fellow KLP lovers and listeners, especially to you, Tita, all staff and members of Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Philippines. As we look around, malipay kita makakita sa madamo, matahom nga mga butang sa aton palibot. Like mataas nga mga buildings, hotels, apartments, besides the trees, flowers, strong and able personalities. At the same time, we can also see many less fortunate, underprivileged individuals nga siguro mga biktima sang pagbabaya sa aton nga government officials. Tita Regine, they're so helpless. Nga nagakinahanglan gid sang aton nga atensyon, sang aton nga bulig, sang aton nga pag-care. Tama gid sila ka makaluluoy. O kun basi, nagakahuya man sila nga mangayo bulig. This was an episode which I had seen and observed dito sa Manila several years ago. Sang nag-follow up ako sa akon nga service records. Sa apartment kung sa diin ako nag-stay sa duha ka semana, I saw in a nearby neighborhood isa kapigado nga pamilya nga may 3 plates. They're all boys who are all defective. 3 plates, ano niya, 3 kapilo, no? Like sa bayo, balda mo may plates. Pero of course, sa ordinary language, ang ginaman niya, triplets. Okay. Makaluluoy gigitama ang ilang sitwasyon, Tita Regine. Nasaksihan ko sang isa kahapon, alas 5 na nga nagabot ng ilang tatay halin sa trabaho og nanawag sa iya 3 ka anak. Adolfo, Leopoldo, kag Rodolfo, diin na kamo. Mga anak, ari si tatay, may dala pa sa lubong para sa inyo. Si Adolfo, kay piang, hindi kadalagan. Si Leopoldo, kay bungol, o ay makabati. Si Rodolfo, kay hindi bungol, nakabati dayon. Kag hindi man siya piang, amo ang madasig nga magdalagan pagsugata sa ila tatay. Sa sobra niya kadali-dali, tungod kay siya hurapon, nakabunggo sa dingding. Kag husto lang humaplak sa salong, lapit sa pertahan. Ay abaw, tama gid ka makaluluoy ang 3 nga dya ka bata, nga puros may mga diferensya. Nakita ko sila pagkado ko sa Tiangge, nga nagbakal ako sang habon kag shampoo. Kanami man sa ila tan-awon, kag masadya man sila nga maghampang sang tago-tago. Ang duha, si Adolfo kag Leopoldo, ang nagpanago. Kag si Rodolfo, amo ang nagpangita sa ila. Sa nakita ni Adolfo, si Rodolfo nga nagapangita na sa ila ni Leopoldo, iya iniging kulit, hasta nabungguan na ang bungol nga nagapanago sa higad, nga waay gid kabati, kundi nagurog pa as gid sanda nga duha, ang bungol kag ang hurapon. Ano abi may pagka siaw no, dayang piang hindi kadalagan, kag iya man gituduhan kaharakhak ang duha nga nagurog paas. Ay ano to? Nakibot ang nanay nga nagapanglaba kag nagaluto sa kusina. Dumalagan dayon kag tanawon kung ano ang natabo. Ginbunala nakaluwag ang piang nga nagaharakhak kag ginbangon ang duha nga naghurog paas. Naluoy ko sa ila og ginbaklan ko sila 3 sang tinapay kag hatagan hasta nga nakaistorya kami sa ila nanay nga si Aling Perla nga Ilongga gali halin sa norte nga parte sang Iloilo. Tita Regine, kung ikaw siguro makakita sa ila, daw matulo man ang imong luha sa kaluoy. Dalagko na sila, manog 6 years old na. Ay ahay, ti ano dulang kadia ang andabwas damlag sa amo na nila nga sitwasyon. Masking gatanaw lang ako, akon tanang huna-huna ang nahasol, kung ano ang maayo himuon, nga mapuslan man di ang mga bata sa pira ka adlaw. Manog eskwela na ni sila sa sunod tuig. Ay ano man, daan gindangop nila ni nga mga bata sa SWA para mabuligan sa 3 kananda.
Or sa tatlo kananda, ang piang amo ang maaram, maabtik magkwenta, kag magbasa, nga ginatudloan ni Nanay Nanda. Dodakutan na ang puruhan, nga ang piang makapanaw, kung ipabulong, kag ang duha nga bungol, kag hurapon paeskwelahon, sa Braille system sa School of Blinds and Deafs. So ginatagan ko suggestion si Aling Perla, nga mangaya sila information, kag bulig sa SWA, para magiyahan sila kung ano ang dapat himuon, kag ano nga mga requirements nga asikasuhon. Akon ging bisitahan liwat, kag istoryahan ang nanay, kay ang tatay, tuya man sa trabaho. Takugid ang akon huna-huna, nga mabuligan ko sila. Kung kahibaluman ko magpasikot-sikot sa Manila. Pero 15 days lang ang akon nga leave, nga mabalik naman sa Iloilo. Nakapamangkot ako sa nanay, kag sa ila kapitbahay, kung sino ila barangay officials, nga makagiya, makapangayo sang bulig para sa 3 pleats or triplets. So ilagin sugid si Barangay Captain G. Sa ikatlo lang nga eskina ang ilang nga balay gikan sa apartment. Amang ginkaduan nga tatlo sang Sabado nga way man ko transaction og ginpresentar ang problema parte sa 3 pleats. Di ako ang nag-open kay Kapitan, maayo man siya. Very accommodating and very much willing to help the 3 pleats. Di tapos iyagin bisitahan ng tatlo ka bata, nagupod siya sa amon pagpauli. Ginkuhaan niya sang litrato ang tatlo ka bata, kag husto, kag kompleto nga information or data para magamit nila, mapresentar kay Mayor nga marekomendar sa SWA or DSWD na sa karon. Nag-schedule sila sang nanay, dala ang tatlo ka bata, sang petsa, kung saan o makikita kay Mayor. Antes gali ako magpauli sa Iloilo. Sa dako ko nga kaluoy sa 3 plates, ginbilinan ko ang nanay nila sang 1K. Kaginabalan ko nga i-follow up na gid ang request kay Mayor nga makakadtugid sila sa SWA nga mabuligan ang tatlo o ng triplets. Og dako gid ang pasalamat sa ako ni Aling Perla. Hello, Tita Regine, abi mo, aga pa ako nagamata, kay mapila pa ako sa office, nga akon nga ginkaduan para matapos ko ang transaction ko. Dayon, antes ang Friday, kay mabalik na ako sa Iloilo sa sunod Sabado. Natingala, bala ako titang, ang akon huna-una, tuya sa triplets, siguro ginaistorya ako ni Aling Perla sa Iavana. So nagpray gid ako kay Lord, nakabay pa, matigayon gid, nga mabuligan sang SWA, ang tatlo. Sabay pa, matinguan gid ni Kapitan, matigayon. Ang bulig ni Mayor sa triplets, nga nagakinahanglan gid sang ilahang nili, kag langit nun nga pagbulig. Ay, abi mo Tita Regine, pagpauli ko, paglanding sang eroplano sa Iloilo, Mantana, nga pagtabok ko, nagtuwag sang taxi, lapit ko masalakay ang bugtot nga nagatoy-toy sa isa ka babae nga tigulang nga nagabaston. Ay abaw, maayo gani, na Santo Angelan man, nga waay sila nga duha matumba. Pwerte, gid ang ako nga pagpangayo sa pasaylo sa ila, o pagpasalamat ko kay Lord, nga waay sila matumba. Maayo gani, luwas sa akong inugbayad sa taxi, may 500 pesos pa ako nga nasiplatan sa akon nga shoulder bag, kag ginhatag ko sa ila. Kag dako man ang ilang pagpasalamat sa akon. Nagdali man ako sa pagpauli, kay duha na lang kaadlaw, November 1 and 2 na. Mag-celebrate na sang kaadlawan sa mga santos, kag kaadlawan sang mga kalag. Nagsimba ako sa November 1 para sa mga santos nga tanan. Nagpalimpyo ako sa sementeryo, nagpamisa, kag nagparesponso sa November 2 para sa kaluwasan sang mga kalag. Kag naghanda-handa man sa mga pagkaon nga may maabutan ang mga kalag sa ilang pagpamisita sa ilang pamilya. Kagdala naman lang ang family bonding. Kaon sa suman, ibos, kalamayhati, budbud, Valenciana. Nagpaluto man ako sang lechon, adobo, linaga, bisaya nga manok, with vegetables, papaya, kag dahon katumbal. Nag-enjoy man sila sang sinugba nga bangus.
Ang iba sa ila may bit-bit nga linuto, like bukayo, may soft drinks and ice cream man. Masadya man ang pagtipon-tipon, paghampang sa mga bata, mga grandchildren, in-laws, brothers and sisters. Sa katapusan, nalipay man ako, Tita Regine, apisar sang hectic ko nga schedule, natuman ko gidman ang kinaraan nga tradisyon sang aton mga katigulangan sa pag-celebrar sang All Saints Day and All Souls Day. More power to your program. Thank you so much, Aliwa Tita Regine. I always include you in my prayer that you will be protected by the Holy Spirit in all your ways and undertakings. Long live my fellow KLP lovers and listeners, and to you, my dear Tita Regine and your family. Sincerely yours, in B of Iloilo Province. NB, salamat gid. Finally, nabasa tagid man ng imong story, ang particular letter mo nga ini, no? When supposedly you requested nga last week pa, but well, you know what happened. Why nato nabasa dayon, no? Because nautod gali ang iya nga pag-send diri sa aton. So we have to request her nga i-resend niya liwat kag ang kompleto na nga version. Well, anyway, grabe si Lord magpadala sang anghel, no? Para sa 3 ka triplets nga ato. Imagine, gikan pa sa Iloilo, and then ang 3 nga ini dito sa Manila. But distance is no problem. So ikaw ang nangin instrumento para nga mapukaw mo man ang kaisipan sang iya nga mga ginikanan, ilabinigid sang ilang nga iloy, nga may aras siya nga pwede nga kadtuan, may pwede siya nga palapitan, kag pwede siya nga pamangayuan sang bulig para nga mabuligan ang iya 3 ka mga kabataan. And it was through you nga gintandog kagid siguro sang Ginoo pagkakita mo sa ila nga daw hindi ka na mapahamtang, daw na disturb kagid, and you want to do something good para sa sini nga mga kabataan. Well, let's hope nga gin patigayon gid sa ilang iloy kag wala isang siya gin kapoy kag gin porso niya gid, no, para nga mabuligan ang ini nga mga kabataan. Although you have no way of knowing kung bala natigayon gid man or wala matigayon, but let's cross our fingers nga natigayon kag nabuligan gid atong 3 ka mga kabataan. Thank you so much gid sa imo NB of Iloilo Province. Kung sa di man kuno kita ihaboy, no, we have to grow and we have to do something good sa aton nga kabuhi, and that's one good deed nga imo ginhimo para sa 3 ka mga kabataan. Thank you very much. Bless your good heart. It is now 30 minutes after 2 o'clock. Magabrang balik kita with another story. Nagahulat ang sulat ni Lolo Erning sa aton nga pagbalik diri sa KLP. Magabalik ang kahapon lamang program with Tita Regine pagkatapos ng gids ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for November 5 to 11, 2023. Sa ining nga weekend, on stage nga magakanta sa inyo favorite songs nga ang kalabanan from the past decades, amo ang Retro Band sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical presentation sa Concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi sa November 11, Sabado.
Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plaswala de Iloilo mugs, kagiban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plaswala de Iloilo. Sa Nobyembre 12, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plaswala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan?
I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu? Sir, from Lolo Erning, Dear in the Regine. Mayong hapon sa imo, kung sa tanan nga po malasakop, kag tagpalamati sa imo programa nga kahapon lamang. Ang istorya ko nga ini, nadumduman ko, tungod sang istorya ni Lolo Dencio. Actually, may 4 pagid ako ka istorya. Nga ang date, sadtong September pa, ugaling wala ako kadulhog sa syudad. Gani, wala ako mahulog sa inyo estasyon. May ginsulat ako nga autobiography, kag ang titulo sini, Tested in Water and in Fire. Kay Lolo Erning ini. Sang 1980, may balay kami dira sa punta sang Mapa Street, sa higad gid sang baybay. Gabok na gid ang magin panggamit sa among balay. Kaginhimo na lang ang lugar, bali stock room sang uling, sang isa ko kakilala. Wala kami sa sang klase, kag natabuan nga taob gid. Gani, nagparaligos kami sang akon mga bayaw. Tama kabaskog sang balod nga nagahampak sa pader sang balay sang incheck nga kaingod namon. Pwede ka kalakat sa kilid sang pader kag maglumpat sa tubig kag magpautaw-utaw sa tunga kag amo na ang akon nga ginhimo. Sang pagkabatsyag ko sang kakapoy, naglangoy ako pahigad sa pader. Kay tuyo ako magsaka diri kag magpahuway-huway. Nakatindog na ako sa kilid sang pader. Sang hinampak ako sang isa ka mabasko nga balod. Gani nahulog ako liwat sa tubig. Siguro,
Makaduha ko nga ginhimo nga magkadto sa pader. Ugaling, amo man gihapon ang natabo. Kinapoy na gid ako, kag madamo na nga tubig ang akon nga nainom. Sang ulihi, gintawag kong akon bayaw nga mga 5'10" ang height, kag nagsenyas ako sa iya nga buligan niya ako. Binutong niya ako sa ibabaw, kag husto na ako nga magpahuway-huway sa kilid sang pader. Gapalangurog na ako sa tugnaw kag kakapoy. Naibaluan ko na kung wala niya ako matabangi, siguro anhing lolo earning na ako. Ang isa naman iya kahitabo, amo sang pagpangukay ko sa amon aparador, may nakita ako nga lighter, stateside ini. Kag sumulod sa akon pa ino-ino, nga baklan ko ini sang lighter fluid, kagamiton namon sang akon grupo sa pagsindi sang amon sigarilyo, samtang nagahampang kami sang madyong. Sang aga sang October 20, 2000, nagkadto ako sa tindahan sang Leganes, sa diin nagbakal ako sang tiil sang baboy, nga tuyo ako sa daano namon sa amon nga panyaga. Nagbakal man dayon ako sang lighter fluid, nga ginsulod ko sa akon nga bulsa sa likod sang akon nga delargo. Pagabot ko sa amon, dayon ko ginhanda ang amon pugon, kag didto ko ginlaga ang tiil sang baboy. Pagsulod mo sa amon balay, may space sa diin didto ko ginlaga ang baboy. Sa kilid sini, may atop. Sa diin, didto kami nagahampang sang madyong kon Sabado kag Domingo. Nakita ko nga ang salog sa sagwa medyo daw mahiggo, tungod nabasa ini sang talithi. Gani nagkuha ako sang balde, kag sang inugmap. Gintinluan ko ang kilid sang amon balay. Mga 6:00 pa lang sadto ang oras. Tapos ko pang map, ginpreparar ko ang lamesa nga amon pagahampangan. Mga 10:00 na, kag nakita ko nga nagahuro-huro ang kalayo sa amon pugon. Nag-agi ako sa kilid sang pugon, kag gulpi ko nakita ang kalayo nga nagdakop sa akon. Nalipatan ko ang lighter fluid. Kag siguro, nag-leak ini sa akong delargo kag bayo. Nagpanik ako inday, kag nabatian sang amon kaingod ang akon nga pagsinggit, bangod sang kainit nga akon nga nabatsyagan. Mayo lang kay natabuan, nga gapang labas si misis ko kag ang amon subang. Sang pagkakita sang subang ko, dayon niya dakop sang balde nga gingamit ko sawsawan sang map, kag iba siya sa akon. Pagkabatsyag ko sang bugnaw, amo to, kag naumpawan ko. Dayon ko ubas ang akon bayo. Nakita sang subang ko, nga may kalayo pa sa likod ko, kag ginsinggitan niya ako. Dayon ko man waswas sang bayo ko sa akon likod, kag ubahon ang akon nga delargo. Gindala nila ako sa hospital, kag dito namo nahibaluan nga I had suffered from 2nd-degree burns. I stayed in the hospital for 17 days, 17 días, kag nagpaayo ako sa balay. Ang aksidente natabo sa itong October 20, 2000. I was able to walk January 2001. Nag-report ako sa work, sang kaya ko na nga maglakad. Antes ako magtakop inday, allow me to share this joke. May isa ka tawo nga wala gid kakita sang baybay. May ginbatsyag siya sa iya mga tiil, gani ginabalan siya nga magpadoktor. Matapos siya nga ma-diagnose ang iya ginabatsyag, ginabalan na siya sang iya nga doktor. Huluman mo ang imo mga tiil sang tubig sa baybay. Namangkot siya. Ano nang baybay, dok? Gintudloan siya sang doktor, kundiin ang baybay. Dala ang duha ka balde. Nagkadto siya sa baybay. May lifeguard nga nagapungko sa isa ka mataas nga pulungkuan. Natabuan nga taob, gani dako ang tubig. Abi niya, ang lifeguard amo ang nagabantay. Gani namangkot siya. Tagpila ang balde to. Abi man sang lifeguard, nagalahog siya. Kaginsabat siya, nga taglima lang ang baldi. Nagbayad man ang pobre, kag dayon kandos ng duha ka balde.
Pagkahapon, suno sa iya doktor, nga huluman niya sa tubig sang baybay sa aga kaghapon. Natabuan karon nga hunas na ganihambal niya sa gwardya. Grabe ba? Dumayo negosyo haw. Hasta na lang diri Inday. Madamo nga salamat. May God be with you and your loved ones always. Lola Ernie. Grabe nga ito yung mga letter senders po, no? Hindi lang yung istorya, ang ginashare din sa aton, may paaman pa nga mga jokes. Thank you so much, Gid, sa imo Lola Earning. Bao, amo ginaibalaya ang budlay ko nagakalipat-lipat. Ikaw, no? Kagkadelikado, ti ang lighter fluid ara sa imo nga bulsa, bali nalipatan mo to, tapos agay ka balik-balik sa pugon, nga gadabadaba ang kalayo. Bao, itong mga sobra man ng October, November, December, January ka nakabalik. Grabe. Nga huol ang ginhatag sa imo. Anyway, salamat kids sa imo Lolo Earning. I'm sure after that, grabe na gid ang imo nga paghalong. Sa ating pagpanumbalik, we will see, no? We have another story coming from Nening, pero kung na ang flash report, nagikan sa kay Bombo Jomar, kung ready na si Bombo Jomar, may traffic enforcer nga nabungguan. Uy, hala. Hibalo nato ng mga detalye. Bombo Jomar, good afternoon. Yes, Tita Reg, no? Isa diri karo ka traffic enforcer aga nabungguan diri sa may corner Rizal Mata sa subong gid lamang tinion, no? Dili lang yun sa ato, no? Sa punta ta lang? Yeah. Oo. Diri lang mismo sa intersection, magwa ka diri sa may Mapa Street. Diri sa may natungan Blasang High School kag college diri sa University of Iloilo. Oo, correct. Di naglundag ining aksidente. Actually, ining traffic enforcer naga-drive ni siya sa di ka motorsiklo. Alin diri sa may likod bla di sa simbahan. Pagwa na sa Kuntani, no? Pag-abot diri sa may intersection, waya lagi ito matulupangdan nga may ining Toyota Wigo nga color puti. Nagapakadto na siya diri sa area sa Central Market. So na side swipe sang side mirror ang right portion diri sa motorsiklo pag doon natumba pa ning motor kag ginyud-yod niya patay kitaon pa ding agi di sa siminto ho. Ang mabudlay nandiri kay ang PL ni ka-traffic enforcer amo ning ginabatya nagaki-ang di subong. Oo. Pero ginapatungko lang sa di basi kon may mga pilas pag sa sulod kay nakadilargo mo di kitaon. Oo. Amo nang nabatya diri ang sa right portion na sa ding PL. Ang sa motorya damage ning mga side mirror kag ang sa salakyan man ang left nga portion sa side mirror yan ang damage kag may gas man address gilid. Based sa pag-usisa naton kay traffic enforcer Ariel Luminario, diri Tita Reg, nga pakadto na kon siya tani diri sa may area man sa Central Market. Na wala naman tulupangdan yung may salakyan galing nga gulpi lang din atabok this intersection nga piko lang taon sa intersection dapat ma-slow down kagid, no? Amo na ang isa director of investigation man kung paano ni nga natabok nga nasa lakay yan yung traffic enforcer pati ang panindugan din sa natungdaan nga mahinay man lang ang sa nga pagpadalagan diri sa subong matinion Tita Regine Arib si Ariel Luminario dasig lang ho. Sir, ang agulpe nakita nga na nakalapay ding Toyota Wigo ay mo tulpangdan. Ay mo tulpangdan kina. Natulungan na sir na dire ko gani sa kilid di naglabayo hinay lang ani tribut lang ko gani nga na talakay ko dayon. Kay kalayo man masin ko tiga pa hinay man ako na tingala ko gani natumba ko dayon kay na doon na salapay ako na salakay ako doon mo. Kasi gulpe na karugo mo ha? Di pa no pag gulpe sir kay palikot tapos may jeep di ho. Siyempre alang-alang madasig ka kay may jeep di nga. Intersection siyempre balanta man ako magano may hinay ta Japon natin malagan. So ano matabo ni 5 sigaran lang? Unsa na po? Ang TL mo na mo lang inabatag mo kumusta na din to? Dire mo lang sa may kilit. Why siya gindala sa hospital, Bombo Jomar? Why naman kay ginhambalan pa kun pakaisa pero kundi pa hambalan do naman all man ning TL ya. Why man siya nadugaan? Why naman sa danong sa kamot ya may protector man ginagamit to mag-drive ni plus sa motor, gloves. Amo to nga daw naghapa di sa semento, amo to gitukod ya. Naka-helmet man siya.
naka-helmet man siya, no? Diri sa Subong Matinon. Ang driver bilipot la, sir, anong natabo man? Gulpil ikaw kung natabok this intersection? Wala, pagtabok ko yan, klaro yan. Wala ko may nakita nga... Wala nakita ka may motor? Ang motor, kibot ko yan, pagtabok ko ng kalapaw, nung ko sa intersection, kibot ko, pagtulong ko sa kilid ko, may motor na nakapadulong. Sige, gadali. Sige, ka mo ganit, sir? Ang gimbal pa. Pusi, pas gimbal, Tita Reds. Di pa binto lang, kay gapos isang traffic, ho? Diri sa Baydalom, sa Subong Matilion. Pero kung natawon ta, siguro naka-tindog naman ng traffic enforcer, ang sakay di sa Toyota Wigo nga puti way man sila sa gado na injured o kung na damage man sila kalawa. So parte ang Sino liwat ang alam sa biktima? Traffic enforcer? Ariel Luminario. No binario? Ariel Luminario. Luminario. Okay. Yes. Sige. Doon ka gani, Sir Ariel, assign Jess? Sa? Diri Lastiak? Diri lapit sa may Central Market, yan, Jess sa Plibot, at di assign. Tita Regent. Okay. So, manang latest, diri Kroplastat, dugangan ni ang resulta diri sa investigation sa traffic investigator, sining nagluntad diri karon nga aksidente. Flash report, ini si Bombo Jomar Villa para sa Daperwadi Post Trusted Radio Network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa mga flash report, Bombo Jomar Villa. Oras naton, it is now 7 minutes before 3 o'clock. Magkapunubalik ang kahapon lamang program pagkatapos lang gid sa pila ka may importante nga mga pahibalaw. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayra sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa... Sa sulat ni Neneng, ang tigulo, ang pagdadalaga. My dear Tita Regine. Sang nagdinalaga na ako, gapangayaw kami sa ibang lugar kaani. September, tig-alani sa bukid, sabog ina nga humay mga Bisaya pa at Kutsyam. Kutsyam gid man. Sa isa ka balay, damo gadayon, mga 15 ka tawo, iba-iba nga lugar gahalin.
Dira sina nga balay, dira lang kamo magkakakilalahay. Kada balay sa bukid may nagadalayon. Ang tagbalay sa kusina na lang nagatulog. Waay pakarasada sadto, gatabo ang tuhod mo kag agtang. Ang masadya, gabi-gabi may gaharana. Bangod, kada balay, damo dalaga kag soltero nga nagadayon. Ti, kantahanay Ti birada man ako kanta, kapin pa sa balay, damo ako sa mga song hits. Barato lang tuanay, 30 sentimos. Ugaling lang ginanay ang mga song hits ko. Damo, isa kadangkal. Sa 1989, nagkasakit ako sa kidney. Sa ugtong kag pamwersa, nadula ang boses ko. Tita Regine, kada barangay sadto, gapabayle mga kapitan. Ang kapitan, malisensya ina sa tagbalay, nga ang mga dalaga niya makadto sa baylihan. Pag December, tig-alani sang makan nga humay, diri sa amon hasta Enero. Gapabayli man kami, kay miyembro kami sang 4-H club. Damo man pangayaw, masadya nga mag-inupdanay ang dalaga kag soltero. Kay kinantahanay, basta may gitarista lang. Pag may patay, bilasyon, bisan layo, gakadto kami. May nagasugat. Ti, bato man ako lowa. May hampang nga kasal-kasal. Gapungko kamo palibot, ang kuring sa tunga, sige kanta, sige hutik. Kay ang ginahutik, parti pangaluyag. Hasta kalambot sa kasalan ang hutik. Nabato na sang babae ang pagigugma ni lalaki, amo ni sadto, no? Ang una nga hutik, managbalay. Sabdon sang babae, saka. Kay balot-balot, lalaki kag babae. Kung kaisa, malipatan nila ang hutik, ti may bayad. Kanta, ulowa. Maagahan kami, kay ti kanami, magsinabtanay ang kasal-kasalan. Maagahan kami, magabot sa balay, obra. Kay kung matulog ka dayon, akigan ka. Hambalan, sagad ka mo pulaw. Ti para wala akig, ti maobra ka. Para sa dason, pasugtan ka naman nga maglakwat siya. Gani ang ginahimo namon. Ginakompleto namon mga kinahanglanon sa balay. May kahoy nga binial para panggatong, may bugas nga binayo, tig-apat ka gantang, tapos may tubig ang banga kag tadyaw. Hindi sila istrikto. Puro kami babae, 7 kami, 5 kami babae, 2 lalaki nga mga manghud sila. Ang hambal, kung makadto sa baylihan, hindi mag-desaire. Bisan sungi o piang sundan ninyo. Kung mapili, wala. Magkadto ang nabayli mo, pakilala na, mangkot kundiin, maani. Masabat ka kay Juan. Siling na, ti, do it, kita buwas. Basi namin do it. So pagkaaga, ang tawo, sakahan, daw parada lang, may bit-bit nga libon, kag balon, ti ula pasad to sa ako, bure, ina ginalala, ako kabalo maglala, pati banig. Tita, bisan ga obra ako sa tawo, untig alani, gapuli ako, halin September, tub-tub Enero, and then Marso. Gahugot munggo, maobra ako, halin April, hasta Agosto. Nagdugay ako sa Manila, sang wala na panabog sa bukid, kag wala na ani. Tita, salamat sa pagbasa, ikaw na magpasensya sa mga mali-mali nga spelling, kanami lang balikan ang mga nagdiligad. May nalaki pa ko nga bigkas lang ng Chinese, pero sulat ko lang sa Tagalog. Ginabantayan ko bigkas. Tapos masulat ko ang Chinese, balaan ko duha ang lingwahe, Mandarin kag Cantonese. Pare sa aton Bisaya at Waray, Bisaya at Cebuano, Waray. Okay. Sige, di ko sana pagbasahon ha, atong mga Chinese nga mga words ha, bukapisan gid sa imo. Anyway, ang aton nga letter sender, si Neneng.
Basta istorya, pag dinalaga, pag sinultiro, sadya, gid man na yan, no? The best times ang ato nga kabuhi. All out ang pag-enjoy, especially sa una, no? Wow, grabe. Basta bilasyon, ginahugpungan sa mga kadalagahan, sa mga soltero, sadya ang mga lowa-lowa. Tapos ilabi na gid kon baylihanay ang pag-aistoryahan. Yes, you're right. I agree with you, no? Bisan sa duman or sa subong man, kanami lagin handurawon ang mga nagliligad sa bata ka pa. Very young, kumbaga. Isang teenager, ikaw, namumukadkad. Thank you so much sa imuning and sa inyo man, yung mga stories din mga kabombo. Waiting lang ako diri. Huwag na lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulat ninyo and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Was naman, sugpunanta mga very exciting ang mga stories nga ginapalabot diri sa KLP. Maraming salamat sa inyo tanan. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Thank you very much. See you tomorrow. Good afternoon and God bless.